Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан, бука барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Киэҥ дойдубутугар саҥа күммүт саҕаланна уонна саха телевидениетигэр сарсыарда 9 чааска диэри быһа эпииргэ саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп. Бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах, ситиһиилээх буолуохтун уонна саҥа нэдиэлэбит саҕаланна, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар, саҥа соруктар бука бары сыалларгытын-соруктаргытын ситиһиҥ, бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах уонна көдьүүстээх буоллун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Халандаары арыйабаттаабыппыт бүгүн тохсунньу сүүрбэ тохсус күнэ, нэдиэлэ күнэ, бэнидиэнньик аан күн буолар. Онтон бу ыйбыт түмүктэнэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр бэрт сотору кэминэн олунньу ыйыгар үктэниэхпит. Ол онно дьэ халлааммыт улам-улам сылыйан, күммүт уһаан киирэн барыаҕа. Бу күннэргэ даҕаны бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт, халлааммыт даҕаны арыый сымнаата уонна күммүт даҕаны арыый уһаан биэрбит курдук. Онтон бүгүн эмиэ Дьокуускай куоракка туманнаах, 4 тахса градус диэн иһитиннэрэллэр. Онон төһө кыалларынан халыҥнык таҥна сылдьыҥ, халлааммыт бэйэтэ билэринэн хаһан баҕар тымныйыан эбэтэр сылыйыан эмиэ сөп. Онтон Сахабыт сиригэр бу сарсыарда халлаан туруга хайдах эбитий билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4-3, 4-7, күнүһүн 35-36 градус тымныы. Илин улуустарыгар 4-3, 5, күнүһүн 36, 4-2, соҕуруу улуустарга 35-38, күнүһүн 31-33, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4-1, 4-6, күнүһүн 36-37, Өлүөнэ алын тардыытынан 38, онтон күнүһүн 36, арҕаа улуустарга 32, 42, күнүһүн 29, 36, Халыма-Индигир улуустарыгар 12, 47, күнүһүн 12, 44, Дьааҥыга 24, күнүһүн 17, 37, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 21, 25, онтон күнүһүн 19, 24 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4,1 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 775 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ бииртэн 4 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 34, онтон сорох бириэмэҕэ 36 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Үтүө сырданан Саха сирин информационнай биэрии сахалыы таһаарыытын көрөҕүт. Студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин. Хаарбах туруктаах дьиэҕэ анаймылаһан олорор кыра дохуоттаах ыалларга уочараты таһынан атын олорор дьиэни биэриэхтэрэ. Тутаах сокуон барылын Судаарыстыбаннай Дуума ылынна. Сокуон этэринэн, бастакы уочарат хаарбах туруктаах дьиэҕэ наймылаһан олорооччу хапсар. Онтон бас билээччи уопсай уочаракка хапсан кэтэһэр эрэ эбэтэр атын дьиэҕэ атын дьиэ булан бэйэтин хармаанаттан төлөөн олоруон сөп. Кинилэр олорор дьиэлэрэ кыайан өрөмүөннэммэт эрэ буоллаҕына, өрүттэри тэҥниэххэ сөп. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах суол национальнай бырайыак иитинэн үүммүт сылга киин куоракка 32 километртан тахса усталаах суолу өрөмүөннүөхтэрэ. Үгүс үлэ Можайскай уулуссатыгар барыаҕа. Манна суолу түөрт балаһаҕа диэри кэтирэтэн саҥа аспаалы тэлгиэхтэрэ. Ону сэргэ Сайсары оройуонугар баар уулуссалары саҥардан оҥоруохтара. Дыскаҕа көтөрү иитэр фабрика түөлбэтигэр суолу нуормаҕа эппиэттиир гына өрөмүөннүөхтэрэ. Онно анаан 2 миллиард кэриҥэ үбү тыырыахтара. Саха энерго тэрилтэ кыһыҥҥы суолунан 4-7 тонна уматыгы тиэрдиэҕэ. Ол курдук, хоту арктическай улуустарга сэлээркэни, чоҕу, ньиэби тириэрдэр соруктаахтар. Билиҥҥи туругунан таһаҕаһы тиэйии-таһыы үлэтэ күн-дьыл туругунан уустугуран турар. Санатан эттэххэ, суол арыллаатын баттаһа тэрилтэ Өймөкөөн улууһугар 457 тонна уматыгы тиксэрэн, бу ыйдааҕы былааны 100% толорбут. Онтон Өлөөн оройуонугар 379 туоннаны тириэрдэн, уопсай былаан 95 бырыһыаны ситиспит. Аммаҕа Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньах тутууга олох-дьаһах хаһаайыстыбатыгар уонна энергетикаҕа сис комитета көһө сылдьан муннаҕын тэрийэн ыытта. Мунньах сүрүн боппуруоһунан Илин эҥэр улуустарын уотунан хааччыйыы уонна хаачыстыбатын үрдэтии буолла. Мунньахха норуот депутаттара, олох-дьаһах хаһаайыстыбатын уонна уоту хааччыйа тэрилтэ бэрэстэбиитэллэрэ Амматааҕы дизельнэй станция кыамтатын толору туһанарга саҥардыы үлэтин ыытыыга санааларын этиннилэр. Ону таһынан Өлөннөөх уот линиятын хапытаалынай өрөмүөннээһинин, Эмис нэһилиэгэр балыыһа хочуолунайыгар подстанция тутуутун Нэһилиэк уулуссаларыгар уот холбооһунун курдук боппуруостары ырытыстылар. Унантан аһаҕастык этиэххэ наада. 110 киловольтаах линия тутуллара кыаллыбат. Вот это биһи бу системная надежность бытыгар кыһын эппиэттээбэт. Инник улахан объект тутарга улахан мощностьтаах потребитель бар буолуохтаах. Билиҥҥи өрөмүөн үлэтин уотугар бу 5 киловольтаах линиябытын күүһүрдэммит, саҥардаммыт сечение улааттарабыт, качествотын таах улаатынан тупсарар кыахтаахпыт. Набережнай Челныттан айанна кэлбит үс анал байыаннай техника Дьокуускайга дьон дьүүлүгэ туруордулар. Ый бүтүүтэ бу техникаларынан Дьокуускай Өймөкөөн хайысханнан айаҥҥа турунан тыйыс условияҕа тургутан көрүөхтэрэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Якутия технопарка дойду оборуонаҕа министиэристибэтин кытта сөбүлэҥ түһэрсэн бу техникалары Саха сиригэр аҕаллылар. Тургутан көрүү этэҥҥэ аастаҕына, маннык анал техниканы байыаннай эрэ өттүгэр буолбакка, уһук хоту оройуоннарга тарҕатар былааннаахтар. Суола даҕаны туох араас арааһынай туохтаах уонна климатическай зоналар эмиэ арааһынайдар бааллар. Бу центральный Якутияттан хаалаан ити арктическай зонаҕа киирэр. Ол иһиттэн уонна туоҕа маршрута били уруккуттан баар маршрут испытание техники диэн. Муром куораттан Саха сиригэр кэлбит дьиэ кэргэн холумтанын уота Семеновтар ыал алаһа дьиэни тэринэр дьоро түгэннэрин сырдатта. Дьокуускайга сааста дьиэтигэр Булуҥ улууһун Тиксии бөһүөлэгиттэн төрүттээх Марианналаах Сергей тапталларын бигэргэтэн тарбахтарыгар кыһыл көмүс көлөөскөлөргө эттилэр. Кинилэр дойдуга дьиэ кэргэн Саха сиригэр оҕо саас сылларга холбоспут түгэммит дьоһун суолталаах диэн этэллэр. Санатахха, таас иһиттээх кутаа уоту Россия быыстапка пуорумҥа ыал буолбут Жанна Владислав Федоровтар киин куоракка аҕалбыттара. Быһылга дьиэ кэргэн сыла буолбутунан олус үөрэбит. Онно именно бу биһи семьябыт быһылга холбоста ыал буолан эрэр диэн олох үөрэн туран таптаһар дьоннорго таптаатыннар, бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн һарыттыннар. Оттон главное олоххо туохха киһи оттон бэйэ-бэйэҕин өйдөһөн, поддержкалаан буоллаххына семья кытаанах буолуо дии саныыбын. Манан бу чаастааҕыта харыҥын түмүктүүбүн көрсүөххэ диэри. Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика ди. Биһилэхпин ууллахпына параллельно вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостой олоҕум Били кыыс уола дуу, аҕата дуу миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баады утуйан хаалбытым. Уруу ювелирная компания. Күндү көрөөччүлэрбит өссө үүммүт үтүө күнүнэн буолуохтун уоннаттан биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытын санатабын WhatsApp нүмердээхпит бэйэҕит үтүө сонуннаргытын, илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин бу экраҥҥа көстөр нүмергэ ыытыаххытын сөп бириэмэ быыс буллум даҕаны ааҕан иһитинэрэргэ бэлэммин. Онтон үгүс көрөөччүлэрбит сулустар кэпсээннэринэн бүгүҥҥү күннэрин былаанныыр буолуохтаахтар уонна кырдьык бу сулустар сүбэлэрэ хас биирдии киһиэхэ эрэли үөскэтэннэр бу күннээҕи олоҕор күүс-көмө тирэх буолаллар. Онон бу түгэҥҥэ сулустар кэпсээннэрин көрөбүт. Хой, аҕам саастаах дьон сүбэтин аматын иҥэринэн үгүһү ситиһиэҥ, эрдэриннэрбиккин толорорго бэртээхэй кэм. Бэйэ бодоҕун көрүнэ сырыт, дьоҥҥо киэбиримэ. Оҕус, Эркин курдук эрэнэр киһигин кытта суолгут ситимнэһиэн сөп. Быстах санааҕа баһыйтаран, атын дьон тылын истэн, үчүгэйэ суох быһыыга-майгыга киирэн биэриэххин сөп. Игирэлэр, айаҥҥа табыллыаҥ, өрө тахса сатааҥҥын үөһэ тарбачыһан, олоҕу олорбот да курдуккун. Дуоһуйа сынньанаргар уолдьаспыт, сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Араак, бүгүн бэлэх тутуоххун сөп. Өйгүн-санааҕын, билигин-көрүүгүн сайыннар. Араас сураҕы сүрэххэр чугастык ылыныаҥ, бэйэҕин харыстаа. Онон үчүгэй эрэ сонуннары сэргэ, атыҥҥа болҕомтоҕун уурума диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай, инникигин толкуйданарга бэртээхэй түгэн көстүө. Баҕа санааҕын барытын күннүккэ сурун, эйиэхэ наадалаах дьону кытта уопсай тылы була сатаа. Кыыс, Күүтүллүбэтэх ыалдьыттар баар буолуохтарын сөп, көҕүлээччи буолбакка бүгүн кэтээччи ролугар сылдьарыҥ ордук. Итэҕэйбэт дьоҥҥун кытта алтыһа сатаама. Ыйааһын. Санааҥ түһэр кэмигэр сөбүлүүр ырыаҥ абылаҥар куустар, хас биирдии хамсаныыгын, хардыыгын толкуйданан сырыт диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион. Кыраҕа да болҕомтоҕун уур, тыҥааһыннаах түгэннэр сабыдыалларынан киксэриигэ киирэн биэриэххин сөп, уугун ханыаххын наада. Охчут. Урукку доҕотторгун кытта соһуччу көрсүһүү күүтэр, ханна эрэ ыҥырдахтарына аккаастаныма. Уруккуну-хойуккуну ахтыыттан бэйэҥ да астыныаҥ. Чубуку. Таптыыр киһигин кытта сылаас сыһыаны харыстыырга тулуурдаах соҕус буол. Үгүс дьон эйиэхэ тардыһар, бу кыаҕы мүччү тутума. Күрүлгэн. Дьон тугу кэпсиирин, тус санаатын болҕойон иһит, ким эрэ эйигиттэн сурук күүтэр. Чугас киһигин кытта өйдөспөт түгэниҥҥитигэр атах тэпсэ олорон аһаҕастык кэпсэтиҥ. Балыктар. Харчы кэлэр уонна барар. Бүгүн бэйэҕин атаахтата түс. Сөбүлүүр малгын атыылас, баҕарбыт сиргэр сылдьан дьаарбай. Тэттик сонуннарга киирэбит. Ол курдук, күн диэн хоту дойду дьонугар-сэргэтигэр сүрдээх күндү. Ону бары даҕаны эппитинэн хааммытынан билэбит. Ордук тус хотугу кыраайга туундара иэнигэр хас да ый хараҥа бүрүк суорҕанныы сабан турар кэмигэр бастакы күн сардаҥалара сырдык кэм иһэрин хас биирдии көрө турар киһи ис дууһатыгар сандаардан үөрүү кыымын уматар буолуохтаахтар. Күммүт таҕыста! диэн сааскылаахтан кэлбит хаартыскалары көрүөххэ. Анаабырдарга түгэнинэн туһанан эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна кырдьык бу хотугу сиргэ күн тахсыыта диэн туспа олус диэн суолталаах көстүү. Томороон тымныыларга сүөһүлэри эбэҕэ киллэрэн ойбонтон уулатарга үгүс дьон түбүк бөҕөнү көрсөр буолуохтаах. Кыыдаан тымныы ууну уунан хаалларбата чахчы аҕыйах кэм иһигэр хап-халыҥ муус буолар. Арай бу кэлэр албас биһиги услуобуйабытыгар хата барсыһыы диэн куйаар ситимин олохтоохторо үллэстэллэр. Туттуллубат түгүрүк эрэһиинэ, пенопласт уонна хаппах, суорҕан, сабыы абырал буолаллар эбит. Тускутугар туһаныҥ, дьэ көрүөххэ хайдах гыналларын. Оо, көрүҥ эрэ, наһаа үчүгэй. Сөп. Уонна бүтэһик сонуҥҥа киирэбит. Казахстан олохтооҕо Сириэнин кэрийэр айанньыт блогер Евгений Бескаравайнай эбэтэр бэйэтин Джон Суол быыла диэн ааттанар эбит. Сахабыт сиригэр кэлэн баҕа санаатын сиппит. Ол курдук кини хотугу халлааҥҥа дьиримнии оонньуур дьүкээбили илэ хараҕынан көрөр баҕата баһыйан, Кытай мопедынан Саха сирин диэки туруммут. Удачнай куоракка кэлэн, дьэ, дьиҥнээх дьүкээбили көрөр дьолу билбит. Таах кэлбэтэх эбиппин, айаным суруктарын ситистим, баара-суоҕа 15 мүнүүтэ күлүмнээбитэ буоллар да, син биир өргө хатынар ураты көстүүбүт. Мин дьоллоохпун уонна сүрдээх астынным диэн бэйэтин санаатын үллэстэн киэҥ куйаарга суруйбут. Манан тэттик хонуннарбытын түмүктүүбүт. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания оҕолорго анаан уруһуй күрэҕин биллэрэр. Уруһуйгут Айтал уонна Аптаах кыыс ойуулукка олоҕуруохтаах. Үлэҕитигэр баай толкуйгутун, уруһуйдуур дьоҕургутун арыйыҥ. Күрэххэ үстэриттэн алталарыгар уонна сэттэлэриттэн уоннарыгар диэри саастаах оҕолор кытталлар. Ойуулугу экраҥҥа көстөр QR-коду даҕайан киирэн көр. Сайаапкаҕытын уонна үлэҕитин олунньу уон үһүс чыһыатыгар диэри tokufest.ru сайтка күүтэбит! Сарсыарданы хайдах көрсөҕүн да күнүҥ оннук ааһыа диэн дэлэҕэ эппэттэр. Онтон биһиги эһиэхэ эрэ анаан эти-хааны уһугуннар диэн сүрдээх үчүгэй туһалаах рубрикалаахпыт. Эппитин-хааммытын уһугуннара таарыйа биһигини кытта бииргэ бу хамсаныылары оҥоруҥ диэн ыҥырабыт. Мин аттыбар тренер Валерий Готовцев бу сарсыарда тиийэн кэллэ. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бүгүн туох хамсаныылары көрдөрөбүтүй? Отон мин сөбүлүүр упражненияларым ушу упражненияларыттан хасырдааҥҥа уһуктуохха диэн аналлаах курдук упражнениялар Дьэ. Дьэ, аргы хасырда турбут ки тыыллыан баҕарар өлө илиибитин холбуубут атахпытын манныгын амарамын аргы илиибитин оп аллара баттыбыт тоҥолохпутун көннөрөбүт түспүтүн өтөтөбүт оп онтон бу илиибитин төбөбүн иннин диканньан бараммын өрө таһарамын олох күскэ уонна тыыллабын өҥөйөн көрөбүн де уҥа диэки уҥан көрөбүн кыҥас диэки уҥан көрөбүн уонна илиибин оп уонна наһарабын онтон биир биир барабын биир илиибин өрө анньабын күүскэ иккис илиибин аллара анньабын уонна хаҥас диэкинэн төһө күүскэ эрийэбин оччонон үсүөбү ырдыылабын даҕаны олох күүскэ эрийэн туран бэйэм курдук кэннин диэки онтон биир илиибин анньабын онтон уҥа илиибин анньабын. Онтон уҥа диэки күүскэ эриэбин ыраххалла таһын ырааҕарыллабын хоттонон ишигэ. Онтон будуулабын арычча киэҥ оҕустук атахпын тутан баран олоробун. Уҥа илиибин ыранньабын бурдук, хаҥас илиибин буддук анньабын уонна бурдук эмиэ эриллэбин. Тилэхпин төһөнөн ырааҕарыллабын да оччонон ишигэни кэннибин ырайан көрөбүн. Онтон биир эттиэр ылабын бурдук. Уҥаттыара менник жариллабын оптыһынан ырааҕарыллабын оччонон ишигэ. Онтон өссө кэҥнэ атахпын арыйабын. Онтон хаҥас илиибин уунабын, уҥа илиибин эмиэ бурдук биэрдим. Эмиэ эриллэбин. Эмиэ тэһинэн ырааҕар иллэбин, оччонон ишейке дэйбин ырааххарлы илиибин уунабын. Онтон биир өттүгэр барабын, хаҥас илиибин уҥа өттүгүнэн Эмиэ тэһинэн ырааҕар иллэбин, оччонон ишигэ. Сискэ үчүгэй эбит дии. Сискэ үчүгэй, барытыгар үчүгэй буол. Сискэ этин хаанын барыта уһуктар. Онтон илиибитин мудду холбуубут бу. Оны харатабы муддук, оны риска көннөрөбүн. Онтон алларана эриэбин үөһэнэн эриэн аҕалабын. Онтон умсаайабын. Онтон үөһэнэн эриэбин, онтон алларанан аҕалабын. Тиэрэ аайабын. Онтон уннарабын, онно ыраахтан илиибин уунан барамын. Уотугар иэбин. Төһөнөн ырааҕынан сүрдүгэр иэбин, хооччонон ишигэй. Онтон биир өттүгэр эмиэнник жариэбин. Төһөнөн ырааҕынан эриэбин, хооччонон ишигэй. Онтон тиэрэриэбин аны. Тиэрэриэбин, тиэрэриэбин, ырааҕынан, ырааҕынан, ырааҕын. Бу санныларбытыгар үчүгэй. Анныларга, антан биир өттүгэр тиэрэр. Анныларга тиэрэриэттим. Онтон иибин уунабын бурдук ырааххалла. Онтон бурдук эриэбин. Бурдук төһөнөн киэҥник ырааҕынан эриэҕин да оччонон үчүгэй. Аны биир өттүгэр тиэрэ биэрдим бурдук. Онтон бурдук эрийдим. Били хотуурунан от охсор курдук. Охсор курдук. Онтон бу өттүкпэр өйөнөбүн уонна бу иэччэхпин эрийэбин. Эмиэ төһөнөн киэҥник эрийэбин даҕаны оччонон үчүгэй. Төттөрү эрийдим. Онтон бу дуолардым. Атахпын киэҥник эрийэбин, тобуктарбын туора эрийдим, көбүс көн туоларым. Ону баран илиибин иннигэр аҕалам. Илиибэр аҕаллым, оп, инники канньам. Өрөннөн таһарам. Төһө өрөннөбүн өттөнөн ишиге. Онтон мудылабын эми илиибин муд тааспын эрийем бар. Раққа илиибин анньабын Бу өрөннөн таһарам. Укса. Онтон биир өттүгэр астым буддук. Онтон эби өрөннөн таһарам. Онтон тахпын киэҥник хааллардым, уҥа илиибин будду биэрдим. Хаҥас илиибин ыранньан бараммын Уттук ааллара түһэбин онно. Түһэн ааллара эмиэ түһэбин да хойтон үчүгэй. Онтон биир өттүгэр бардым буддугун. Уҥа илиибин астым, хаҥас илиибин бүттүк, онно эмиэ аллара түһэбин. Онтон икки илиибин холбоотум. Онно атахпар эриэбин, эриэн бараммын. Олорунан бэйэбин. Сиспин көннөрөбүн, төһө үчүгэйдик олоробун, хоттонон үчүгэй. Онтон биир өттүгэр бардым, эмиэ атахпын эрийэ биэрдим. Холбоотум онно олорунан исти. Үҥкүү курдук эбит. Үҥкүү курдук. Онтон бииртэ биэтэ биир биир биир. Аны сиспин көнөттүм, көнөт тобукпун көннөрөбүн. Онно хаҥас атахпар ыгыы тардам. Онтон уҥа өттүгэр бардым. Онтон кэлэн баран икки тобукпун чиккэтэн баран аллара түһэбин түһэнэн аллара түһэбин хоттонон үчүгэй. Онтон атахпын арыйабын. Эмиэ бурдук олордум. Хоп, өссө биирдэ бурдугунан бар, өссө лаҕаччыларынан түһэнэн аллара түһэҕин, оччонон үчүгэй. Биир өттүгэр эминни гынаан түһэнэн аллара түһэҕин, оччонон үчүгэй. Ю, оло манна растяжка надо ведь. Растяжка надо. Артатын ханым барыта ылыктар. Лаҕаччылар ыаанан. Бурдугунан баран лаҕаччылардан, икки диэн холбаатым. Тобуктаргын тиэрэ биэрдим, олордум. Онтон умсабардым урдук. Өрөтүнэ, оп, өрөтүллаҕа. Дьэ, ону көрдөн, ону кэннин дьикэриэн. Бириттиир кэннин дьикэриэн көрөҕүн. Ону гынным, оп. Сэбиидде, оп, сэбиидде. Оп, Бу олордон энилигин эннигаанна. Онтон охсаанылаан тардаанан. Укс. Охсаананы таркии куттук тардаан. Онтон биир эттиэрэллэн. Охсаанын тардар куттук тардаан. Иккистэм адды. Үстэм адды. Аҕыйах даҕаны мүнүүтэ этин хааным барыта уһуктан кэлэр. Валерий, махтал буолуохтун бу сырда кэлэн сэргэхсиппиккэр, уоннаттан бу хамсаныылары күндү көрөөччүлэр олох бириэмэ буллугут даҕаны хайаан даҕаны хатылыы сылдьыҥ, доруобуйаҕытын үчүгэйдик көрүнэ сылдьыҥ, чэгиэн чэбдик буолуҥ. Махтал, эти хааны уһугуннарар рубрикабыт манан түмүктэнэр. Онтон билигин биһиги аа-дьуо сюжеттарбытыгар киирэбит. Ол курдук Зинаида Афанасьевна, Гаврил Николаевич Петровтар үлэһит үтүө холобурдарынан Горнай улууһугар киэҥник биллэллэр. Тыа дьонун сиэринэн ыал буолуохтарыттан ынах сүөһүнү туталлар, тыйыс условиялаах сахабыт сиригэр түргэнник ситэр дьиэ кыылларын хамаҕатык ииттэллэр. Үлэһит ыал үтүө холобурун туһунан кэлэр материалга сиһилии көрөбүт. Тэрээһин чэрчитинэн саха мааны таҥаһа симэҕэ үйэттэн үйэҕэ лекция, Синдилайн дизайн сахалыы мааны таҥаһа, Петр Алексеев мастерскойуттан саха симэҕин киэргэлин атыыта, институт иһинэн археология салаатын фондатын харайыытыгар бар уонна Андрей Андреевич Саввин аатынан Чурапчы түмэлин фондатыттан араас экспонаттар Чурапчы дьонун болҕомтотун тартылар. Манна улуус уран тарбахтаах маастардара, иистэнньэҥнэрэ сахалыы таҥас тигиитин кистэлэҥнэрин сэргии сэҥээрэ иһиттилэр. Отон наһаа туһалаах. Биһиэхэ бу маастардарга, бу иистэнэр дьоҥҥо сыыһа-халты тигээһин тигэр отон арааһынай туохтар тахаллар буоллаа дии. Онно чопчу эппиэттэри чопчу кэпсиирэ үрдээх интэриэһинэй. Бэйэбэр элбэх туһалааҕа биллим. Онотон куруук маннык көрсүһүүлэр, туохтар буола тураллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Бу тэрээһин биир сүрүн үөдүйүүтүнэн Саха сирин олохтоохторугар түҥ былыргыттан кэлбит сахалыы таҥаһы сэби-сэбиргэли күннээҕи олоххо туттуу буолар. Билигин ордук көп түбэһэр уонах сүйэтин таҥас буолу. Онтон бу халадай киһиччи курдук били уһун буолбатах быдан дьоҕус таҥас, онно били цветовой гамматы даҕаны бассаар, онно мобильный быдан ол иһин билиҥҥи кэмҥэ быдан бастара буолуо диэн туһаныыбын. Оннук таҥас стиллээх таҥастары билигин хайыыллар, тигэллэр маастардар. Маастардарга оттон сүбэ-ама буола сатыыбын. Барытын бэйэм таҥас тигээччи буолбатах буоллаҕым дии. Ол иһин просветительскай үлэ ыытан. Маннык саха мааны таҥаһын көрдөрөр быыстапка уонна лекция Чурапчы улууһун Айылгы норуот айымньытын дьиэтин иһинэн үлэлиир Ай студия көҕүлээһининэн иккис төгүлүн ыытылынна. Бүрүскэ хаабыннаатынан кыраайы үөрэтэр музейбытыгар онно улахан улахан семинар курдук ыыппыппыт таҥаска даҕаны уонна бэйэбит эмиэ биир дойдулаахпытын Галина Драмаева ол хаҕана бастаан тикпит этэ буктаах ону олох музейнай тугунан быыкырайканан киэбинэн ол таҥаһы аҕалбыппыт уонна эмиэ бу мастерской үлэлэрин аҕалбыппыт уонна эмиэ Александра Николаевнаны аҕаламмыт эмиэ лекция аахтарбыппыт. Онтон бу эмиэ иһин бириэмэтэ кэллэҕэ дибэт да ыһыахтар бэйэтэ буолаллар, сайын бары сахалыы сайбаччы таҥнарбыт, ол онно эмиэ бэлэмнэннилэр дьоммут сэргэбит. Бу курдук саха норуотун төрүт үгэһин иис-уус дьикти дьарыгын үйэтитэр суолталаах тэрээһин буолан ааста. Онон инникитин да халадаай былааччыйабыт, дьэрэкээн ойуулаах киэргэллэрбит сүппэккэ, симэлийбэккэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн истиннэр. Яна Седалищева, Амон Винокуров, Саҥа күн, Чурапчы. Дьэ, бу Чурапчы улууһугар наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааспыт эбит. Өрүү даҕаны маннык курдук биһиги сахабыт норуотун ииһэ, таҥастара, сүдү киэргэллэрэ инникилээх буолуннар диэн сүрэхтэн баҕа санаабытын этэбит. Онтон күндү көрөөччүлэр, сарсыарда киһи туран баран, эти-хааны чэбдигирдэн баран, наһаа үчүгэйдик сарсыардааҥы аһылыгар олоруон баҕарар. Онтон бу түгэҥҥэ эһиэхэ анаан биһиги Амтан рубрикабытыгар киирэбит. Бүгүҥҥү Амтан рубрика сарсыардааҥҥы аһылыкка эрэ буолбакка, ханнык баҕарар бырааһынньыкка киһи кыбыстыбакка уурар судургу бутерброду астыыбыт. Ыалдьыт кэллэҕинэ эмиэ уураргытын умнумаҥ. Биһиэхэ саамай туһалаах ингредиеннэр наадалар. Авокадо, арый сыаната ыарахан буолуо эрээри, туһатын ааҕан сиппэккин. Онон харахпытын химэн туран атыылаһабыт. Салгыы эриэппэ луук уонна помидор, сымыыт, лимон, ханнык баҕарар от, петрушка, укроп саамай барсар. Бастаан утаа помидорбутун кырбыыбыт, помидор клетчатканан баай, киһи организмыгар ас буһарарга наада уонна сүрэх-тымыр систематыгар үчүгэй. Эриэппэ луукпутун кырбыыбыт, салгыы оппутун, петрушка туһата элбэх, онон куттаммакка элбэҕи да кырбаан уонна сыаната да удамыр. Саамай сүрүнэ А, С, К уонна Е витаминнэрдээх. Киһи организмыттан ууну таһаарар, иһэн тахсыбыта ол аата отёгу суох гынар туһалаах. Аны туран авокадобытын бу курдук кырбаан кутабыт уонна лимону кыратык баттааммыт төкүнүтэбит уонна уутун ыгабыт. Бииккэннэн бу курдук илдьиритэбит, киһи айаҕар киирэн уулларын ситиһэр туһуттан, эбэтэр блендергэ мөлтөх эрэһиимҥэ да эриттэриэххэ сөп. Ханнык баҕарар батону ылабыт, ордук хара, йод эбиилээх үчүгэй буолуо этэ. Ким тостардаах тостарга хараарда түһэбит, онтон тостаргыт суох буоллаҕына хомойумаҥ, хобордооххо арыы кутан сырылтабыт. Бу манныкка олус минньигэс буолар. Батоммут сибиһигэр түспүккэ дылы уонна оҕолор хачыгырыыр буолан тута бүтэрэллэр. Онтон салгыы ууллубут ханнык баҕарар сыырынан сыбыыбыт уонна оҥорбут начинкабытын кутабыт үөрэ-көтө. Бүттэ. Саамай иҥэмтиэлээх бутерброд бэлэм, саамай сүрүнэ доруобуйабытыгар туһалаах, элбэх битэмииннээх буолан күн аайы да сиэтэххэ туһан эрэ аҕалыа. Минньигэстик аһааҥ. Дьэ, минньигэс аһылык буолан таҕыста. Онтон авокадо диэн сахабыт сиригэр бэрт сэдэх көстүү, ол иһин ити оннугар арыы атын бородууктаны эмиэ туһаныахха сөп буолуо дии саныыбын. Үтүө сарданан күндүтүк саныыр балтыбытын эдьиийбитин Феодосия Трофимовнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйаны баҕарабыт Үөһээ Бүлүүттэн саҥаһыҥ, убайыҥ уонна балтыҥ, быраатыҥ дьиэ кэргэттэрэ диэн суруйаллар. Кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Үтүө саданан эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Арассыыйаҕа быйыл хамнас алын кээмэйэ үрдүөҕүн туһунан Президент Владимир Путин Калининград уобалаһын үрдүк үөрэҕин кыһаларын устудьуоннарын кытта көрсүһүүтүн кэмигэр иһитиннэрдэ. Тохсунньу маҥнайгы күнүттэн хамнас алын кээмэйэ 18 сыалай 5 дэһээтэй бырыһыан индексацияланан билигин 19 тыһыынча 2 мөһөх 402 солкуобайга тэҥнэстэ. Санатан эттэххэ, былырыын бу көрдөрүү 16 тыһыынча 2 мөһөх 402 солкуобай этэ. Итиэннэ хамнас алын кээмэйин кытта тэҥнэһиитэ 4,8 бырыһыантан намыһах буолуо суохтааҕын эттэ. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ сааскы халаан уутугар эрдэттэн бэлэмнэнии үлэтин саҕалаата. Биир бастакынан сааскы халаан уута куттала суох ааһаргар анаан научнай-техническэй хайысхалаах мунньаҕы тэрийэн ыытта. Мунньахха күн-дьыл туругун итиэннэ эмсэҕэлиэн сөптөөх учаастактары ырыттылар. Биэдэмсэ бэрэстэбиитэллэрэ иһитиннэрбиттэринэн, республика үрдүнэн биир үс хонук арыттаах өрүстэр эстиэхтэрин сөбүн сабаҕалаан эттилэр. Быйылгы хараардыы үлэтэ соҕуруу оройуоннартан кулун тутар ый ортотуттан саҕаланыахтара. Бу сылга эдэр табаһыттары өйөөһүҥҥэ уопсайа 28 мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Бу өйөбүл түөрт сылтан кырата суох таба иитиитинэн дьарыктанар 35-гэр диэри саастаах табаһыттарга көрүллэр. Биир мөлүйүөн солкуобай суумалаах төлөбүр биирдэ эрэ бэриллэр. Маннык өйөбүлү табаһыт дьиэ туттарыгар эбэтэр атын салааҕа бэйэтин көрүүтүнэн туттуон сөп. Саната эттэххэ, эдэр табаһыттары өйүүр судаарыстыбаннай бырагыраама 2020 сылтан үлэлиир. Саха сиригэр төрүт дьарыгы сайыннарар сыаллаах ыытыллар. Бүгүҥҥэттэн киин куоракка 101 нүөмэрдээх автобус саҥа хайысханан сылдьыаҕа. Автобус үс биэрэстэ уһуннаах Птицевод уулуссаннан айанныыр буолуоҕа. Бу суол Кульбертинов уулуссатыттан Речевой оскуолаҕа киириигэ тиийэ салҕаныаҕа. Бу уһун уулуссаны куттала суох, хаачыстыбалаах суол диэн бэдэрээлинэй национальнай барыл, барыл, барылынан өрөмүөннэннэ. Хапытааннай саҥардыынан өссө автобустар тохтобулларыгар олбохтору тупсарбыттар, иһитиннэриини ситимнэригэр уоту-күөһү өрөмүөннээбиттэр. Таатта улууһугар сэттэ үстэн тахса предприниматель атыы-эргиэн нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥоруу хайысхатынан маны сэргэ оҥорон таһаарар эйгэҕэ үлэни үлэлии-хамсыы олорор. 2025 сылга ыыттылар Манчаары оонньууларыгар улуус урбаанньыттара сүрүн күүс буолуохтара. Аһылыгынан хааччыйар ыалдьыттары хоннорор, сувенирдары оҥорор өттүн кинилэр сүрүннүөхтэрэ. Хаачыстыбалаах уонна таһымнаах өҥөнү оҥорор инниттэн мантан ыла кэмиттэн кэмигэр предпринимателлэр аналлаах үөрэхтэр, маастар-кылаастар тиһигин быспакка ыытыллыахтара. Лохон тэрээһиҥҥэ, конечно, барыта производство, да, сувенирная продукция да, туризм даҕаны, да, онна гостиничная услуга, да, ыныркайбах ыалдьыт по всей республике кэлэринэн онно биһи бэлэм булуохпутун наада, ол иһин туох баар сфера барыта тэҥҥэ үлэлиэн наада. Ол иһин бу биһи бэлэмнэнэ таарыйа дьоммутун бу именно бу бачча объем, да, бачча ыалдьыт кэлэр диэн биһи психологически бэлэм булуохпутун наада. Саха сиригэр аҕыйах ахсааннаах эбэҥки омук тылын үөрэтэр ханан учебнай методическай кинигэлэр бэчээтээтилэр. Алын уонна үрдүк сүһүөх оҕолорун үөрэтэр кинигэ электроннай көрүгүнэн эмиэ таҕыста. Бу кинигэни Бурятия, Амурская уобалас уонна Саха сирин тыл үөрэҕин учуонайдара таҥан таһаардылар. Саҥа кинигэ бу сылга үөрэх салаатыгар киириэҕэ, санатан эттэххэ, дойду баһылыга Владимир Путин Анаадырга сырыытыгар аҕыйах ахсааннаах норуоттар тыллара-өстөрө, култууралара, үгэстэрэ сүтүө суохтааҕын, харыстаан илдьэ сылдьыахтаахпытын этэн турар. СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ, поэт, тылбаасчыт Ефрем Степанович Сипсов Таллан Бүрэ 115 сааһыгар анаммыт ахтыы күнэ Намылуһугар буолан ааста. Поэт хоһоонноро уобарастарын уратытынан поэтическай куолаһа тыла-өһө ааҕааччыны тардара. Ордук киэҥник биллэр айымньылара «Көмүс долгуннар», «Өлүөнэ очуостара», «Кэллим кэпсээри» диэн буолаллар. Дьоро күн Таллан Бүрэ айымньыларынан литературнай дьүһүйүү турда, поэт ырыа буолбут хоһоонноро ылланнылар. 1914 сыллаахтан оскуола бастыҥ үөрэнээччилэригэр анал стипендия аныыллар. Ааспыт сыл Бөтүҥ орто оскуолатын үөрэнээччитигэр Дьулурҕан Харитоновка анал стипендияны туттарбыттара. Аҕабыт аатын ханна да бырахпаккабыт өрө тутан хаһан баҕарар сылдьабыт. Биһиги аймахтар талланнар аймахтар диэн туспа бэйэбит ааттана ааттана сылдьабыт. Элбэх киэҥ бары республика үрдүнэн, союз үрдүнэн, Россия үрдүнэн аймахтарбыт барытыгар тарҕанан олороллор. Онон бары өйдүүллэр, билэллэр, основном основной кырдьаҕастар саастаах саастаахтар диэн буолла. Эдэрдэр сорохтор, конечно, билбэттэр. Ону биллэрэр биһиги бу араас мероприятиелар оҕолорго анааммыт диэн эмиэ ыытабыт. Оҕолорго конкурстары тэрийэбит, бэйэбит бириис турарабыт, таланнар ааттарыттан харчы хомуйаммыт, тохтооммут. Бу чааска тахса сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Бу курдук сонуннарбытын көрөн аастыбыт. Күнү көрөөччүлэр онтон сонуннары көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, Як сүрбөтүө титиэннэн НВК Саха .ру диэн сайтарга хайаан даҕаны киирэн көрөөрүҥ. Онтон Арктическай судаарыстыбаннай агротехнологическай университекка устудьуон күнүгэр Аактабай саалаҕа дьоро тэрээһин буолла. Бу күн бастыҥ үөрэнээччилэри күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттыбыт ыччаты наҕараадалаатылар. Салгыы биһиги биир идэлээхпит Ньукулай Сүөдэрэп сырдатар. Арктическай судаарыстыбаннай агротехнологическай университекка устудьуон күнүгэр актовай саалаҕа дьоро тэрээһин буолла. Бу күн бастыҥ үөрэнээччилэри күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттыбыт ыччаты наҕараадалаатылар. Университет айар дьоҕурдаах, көхтөөх устудьуонунан баай, сылтан сыл саҥа ааттар өрүү тахса тураллар. Быйылгы үөрэх дьылыгар «Второй шанс» диэн ааттаах ырыа бөлөҕө тэриллибитэ. Гитараҕа, фортепианоҕа барабааҥҥа оонньуур уонна ырыаһыт устудьуоннар түмсэн, номнуо университет ыытар тэрээһинин барытын ырыа алыптаах матыыбынан киэргэтэллэр. Посвящение студента буолбута первокурсника. Ол онно бастаан китиулартан оҕолору хомуйтаан ылбыттара. Колледж технологии управления. Онно ол аан бастаан туран биһи бас гитарскабыт иин суох этэ онно. Барабанщикпыт иинэнтэн этэ. Онтон хомуйан ылбыттара, биһи билиспит, чө бадык барыбаабытын кытта сууппут, онон уже устатынан сайдан иһиэххэ диэн буолбута. Второй шанс бөлөх кыттааччылара сайдыы саҥа үктэлигэр өрө тахсан иһэр сыаллаахтар. Бастатан туран бу буолаары турар студ лидер диэн күрэхтэһиигэ кыттар баҕалаахтар. Университекка бу курдук ырыаһыт эрэ буолбакка, бары хайысхаҕа талба талааннаах ыччат баар. Холобура, агротехнологическай факультет иккис кууруһун үөрэнээччитэ Николай Корякин үөрэҕигэр ситиһиилээх, Ону таһынан устудьуоннар идэлээх сойуустарын көхтөөх ыччата буолар. Араас тэрээһиннэргэ, күрэхтэһиилэргэ мэлдьи кыттар. Специальноһым буллаҕына технолог тем буолар. Технолог сельскохозяйственной продукции. Заводка үлэлиэхпин сөп, онно-манна кыттабын. Билим бэйэм активистыбын, Поповска барбын, фотографпын киэҥ туттабын диэн АГАТУ үөрэнэрбин диэн этим этэ. Ону таһынан бу бэлиэ күҥҥэ университекка саха төрүт сүөһүтүгэр аналлаах аудитория үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Саха сүөһүтүгэр аналлаах аудитория тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидатын, Саха АССР үтүөлээх зоотехнигын Петр Аполлонович Романов аатын сүгэр. Устудьуон үөрэҕэ өссө бүк таһаарыылаах буоларыгар аудиторияны мультимедийнай оборудованиенан хааччыйдылар. Университеппыт отон күүскэ сайда турар диэххэ правительство уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствота биһиэхэ биһитини өйүүллэр. Туох баар тыа хаһаайыстыбатын тыа хаһаайыстыбатын улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин кытта күүскэ үчүгэйдик тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Уонна тон бу Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар кадры үрдүк таһымнаах кадры бэлэмнииргэ биһиги бэлэммит, онон преподавателлэрбит даҕаны, сотрудниктарбыт бары улахан болҕомтобутун уурабыт диэххэ. Күн бүгүн манна 4000 кэриҥэ устудьуон үөрэнэр. Саха сириттэн эрэ буолбакка, атын регионнартан кытары кэлэн үөрэнэн тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар киэҥ билиини ылаллар. Билиҥҥи туругунан атын регионнартан университекка сүүстэн тахса устудьуон үөрэнэр. Николай Федоров, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ бу курдук асатуу устудьуоннарыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө даҕаны маннык курдук ситиһиилэргит кэлэ турдуннар диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон биһиги сүрдээх кыыдаан тымныыларга олоробут. Кырдьык тохсунньу томороон тымныылара диэн урут уруккаттан уос номоҕор кубулуйбуттара. Онтон уһун кыһыннаах дойдуга тымныыттан хайдах харыстанабыт, ону тэҥэ туттар малбытын, тимир көлөбүтүн эмиэ тугунан бүрүйэбит диэн ыйытыы хас биирдиибитин таарыйар буолуохтаах. Ол туһунан биһиги биир идэлээхпит Мария Дегтярева наһаа үчүгэй материал бэлэмнээтэ, болҕойобут. Билиҥҥи кэмҥэ сылаас гараж куортамын сыаната үрдүк буолан үгүс дьон норуокка Наташа дэнэр суорҕан гарааһы туттар. Ыраах гаражка хаама барбакка, хонор сирдэрин таһыгар анал суорҕанынан бүрүйэн хоннороллор. Билигин тохсунньу томороон тымныытыгар массыына барыта Наташа суорҕан гарааһынан бүрүллэн турар. Ото мин бүгүн бу Наташа суорҕан гарааһа бүрүллүбэтэх массыынаны көрөммүн сүрдээҕин диэн соһуйдум уонна массыынабыт хаайарын кытта кэпсэтэргэ сананным. Александр, дорообо. Дорообо. Бу тохсунньу томороон тымныытыттан куттаммакка эн массыынаҕын Наташа суорҕан гарааһынан бүрүйбэккэ турар эбиккин. А, бу хаҥа кэллим. Уонна билигин биһиги Наташабытын хостуубут уонна массыынабыт томмотун диэн бүрүйэн көрдөрөбүт да көрөөччүлэрбитигэр. А, блин. Бу суорҕан гарааһы хантан аталыахха сөбүй? Эн хантан аталаспытын? Мин бэйэм былырыын күһүн столичкаттан ылбытым. Аха. Ол Хас сыаналаах буоларый? Алтаҥар тыһыынча сыны түһэрсэн алтаҕа ылбытым. Тан билигин хас буолбута дьоллор явно сыаната Онон кэлиҥҥи кэмҥэ тымныыттан дьулайбакка, массыынаҕын таах кыһын устата сүүрдүөххүн сөп. Ол эрээри Наташаны туттар дьон бүрүллүбүт массыынаҕа киирэн олоруо, хонуо суохтааҕын өйдүөхтээх. Бүрүллэн турар массыына таһаарбыт гааһа салгыҥҥа көппөккө, барыта суорҕан иһигэр мунньуллан киһи баардыан сөп. Онон суорҕан гарааһы туһанар дьон бука сэрэхтээх буолуҥ. Онто бу Наташаны хас сыл тутуохха сөп эбитэ буоллар? Наташында атын курда үчүгэй баатык бириэмэтигэр курда хайыы көрө сыртаххына Мин 5 сыл буолары булу. Ээ, сүрдээх үчүгэй эбит. Мен бу иккис кыһыным. Иккис кыһынын, онно тулуйсан сылдьар. Тулуйсан сылдьар. Бу турбабыт туохха туһалыырый? Ото бу турба тоқ маннык иһигэр хаан хаалар. Ону били халгын били иһигэр конденсаттан били үгээр буруоту киирэрин диэн. Бу маннык тэһэҕэ хоох да. Ону бу специальный бэйэм хайытаммын. Били тиген олбутум бу турба батарын гына. Бу тардыллыахтаах эбит да? Тардыллыахтаах. Очоҕуна тымныы салгын киирбэтин диэн. Аха, бу олох тымныыгар аманы туһанабын. Билигин таһырдьан иһин ама ол иһин пока тардыллар наата хоох диэн. Олох тымныыга минус биэһин гейнere. Онтон маннык Наташанан бүрүллэн туран массыына түүн хаста соботтунарый? Минус биэһин киэһэ холобура үлэбэр хэттеттен кэллэхпинэ 12 дики хоботунар бастыгытын. Онно хассар да бескейн хоботунар буолар. Ол аты түүн устата тымныыларга иккитейн хоботунар. Маннык Наташа турдаана конденсат үскүүр масына иһэр бээтиэр инчэйэ алар. Ону тоох курдан баран ол кыттын ол кэмҥэ мен Наташаан курдаан Наташа били сиигэ олорон хайаан били ыарахан конденсатынан били ыйаһынах хаалалар. Уже кэнники хоҕотох киһи хайырыгар тилээрийдээх оҕус булар. Ону курдаҥҥа били куттаххына шуба били чэпчэки баайылаалар. Дьэ, билигин күндү көрөөччүлэрбит Наташа суорҕан гарааһы аны төттөрү хомуйан көрдөрүөхпүт. Хас биирдии дьиэ таһыгар турар массыына барыта Наташанан бүрүйүүлээх буолан, сорох дьон атын массыынаны арыйбыт түгэннэрдээхтэр. Ол иһин гараж таһыгар массыыналарын нүөмэрдэрин, ардыгар ааттарын суруйар буолбуттар. Маны олох кэргэммин кыттаныр түгэнник хомуйааччыбыт биһи. Күрэхтиһии баар буоллар кыайыы этибит. Массыынабытыгар уган кэбистибит. Обязательно турбобутун угабыт түптэ. Уонна дьэ үлэбитигэр хойутаабакка бардыбыт. Дьэ кырдьык Наташа абыраллаах тэрил массыыналаах дьоннор хамаҕатык тутталлар уонна кырдьык массыынаны көрүнэ һырыттахха уонна Наташаларбытын куурда һыртахпытына хайаан даҕаны массыынабыт үйэлээх буолуоҕа. Онтон култуурунай тиэмэҕэ киирэбит. Иван Гоголев Кындыл айымньытыгар олоҕуран кэрэ көмүскэлигэр испэктээк саҥалыы тыыннанан Саха тыйаатыр сыанатыгар таҕыста. Туоруу Ленинград блокадата уһуллубута 80 сылыгар ананар. Драмалыы айымньыга уонна история чахчыларыгар олоҕурбут испиктээккэ Щепкин аатынан училище алтыс устуудьуйатын бүтэрэн кэлбит эдэр артыыстар оонньууллар. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Егорова кэпсиир. Кэрэ көмүскэлин аан маҥнай Саха театр сыанатыгар 1983 сыллаахха Федот Потапов туруорбута. Онтон 2005 сыллаахха Руслан Тарховскай культура уонна искусство Арктикатааҕы институтун режиссер салаатын бүтэрэр сылыгар дипломнай үлэ быһыытынан көрөөччүлэргэ таһаарбыта. Сүүрбэччэ сыл ааспытын кэннэ спектакльга саҥа үөрэхтэрин бүтэрэн кэлбит алтыс көлүөнэ щепкинистэр оонньууллар. Тыһыынча 904 сыллаахха ыраах Саха сириттэн Нева өрүс үрдүгэр артыыс, режиссер, худуоһунньук, театровед идэтин баһылаары 34 ыччат Островскай аатынан Ленинградтааҕы театральнай институтка үөрэнэ киирбитэ. Ол эрэн уоттаах сэрии сатыылаан, уолаттар кыргыһыы хонуутугар туруммуттара, кыргыттар тыылга үлэлии хаалбыттара. Бу спектакль киһиэхэ өйүгэр-санаатыгар патриотизм диэн өйдөбүлү киллэриэхтээх. Эдэркээн бу оҕолор театр артыыс этигэр үөрэнэ баран бараннар хайдах курдук кинилэр дойдулара бэриниилээхтэрэ, хайдах курдук кинилэр бу дьоннорун-сэргэлэрин ахталлара, дойдуларын ахталлара уонна бу ийэ сирдэригэр бу ытык иэстэрин төлүү баралларыгар бу анаан-минээн уолаттар манна үчүгэй патриотизм диэн тылы биһиги чуолаан өрө көтөҕөн көрдөрөбүт. Дьону кэлэҥҥит эмиэ Харын олохтоохторо бу эдэр кэскиллээх артыыстары кэлэҥҥит көрөҥҥүт бу испиктээкилгэ биһиги бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Уонна бу испиктээкил бу оҕолорбут 2003 сыл 23 сыллаахха бүтэрэн кэлбит алтыс күнүн Щепкиннэр дьэ улахан сыанаҕа, улахан театрга үлэҕэ киирбит бигэ туоһулара буолар, оннуттан бастакы үрэхтэниилэрэ буолар. Бу корагар оруоллаахтар, бу кора наһаа үчүгэйдик, интэриэһинэйдик эдэрдии эрчиминэн оонньоон көрдөрүөхтэрэ. Ленинград блокадатын ааспыт саха студиятын кыттыылааҕа Анастасия Ларионова тыыннаах эргиллэн кэлэн, олоҕун тиһэх күннэригэр диэри тапталлаах театрыгар үлэлээбитэ. Онтон атын эдэркээн дьон оонньоммотох оруолларын кинилэр сыдьааннара ситиспиттэрэ. Георгий Чусовской сиэн балта Валентина Чусовская биллэр театральнай критик буолбута, онтон Таня Монастырева быраата, театр уус-уран салайааччыта, биллэр режиссер Андрей Борисов. Институт имени Островского Монастыревой Тани! Пожалуйста. Давай. Ыллаатаххытына уонна үҥкүүлээтэххитинэ биирдэ посылкаларыам. Кыргыттар! Бу спектаклы Саха театр тыырын иҥэрэн Щепкин студиятын оҕолоругар анаан-минээн туруордулар. Кэрэ көмүскэлигэр көстүү, сэрии ыарахан сылларын эттэринэн-хааннарынан билбит уһулуччулаах саха студиятыгар ананар. Саҥа састаап бастакы сүрэхтэниитин олунньу сэттэ күнүгэр көрүөхпүт. Евгений Егорова, Элита Махно, Саҥа күн. Зинаида Афанасьевна, Гаврил Николаевич Петровтар үлэһит үтүө холобурдарынан Горнай улууһугар киэҥник биллэллэр. Тыа дьонун сиэринэн ыал буолуохтарыттан ынах сүөһүнү туталлар, тыйыс условиялаах Сахабыт сиригэр түргэнник ситэр дьиэ кыылларын хамаҕатык иитэллэр. Үлэһит ыал үтүө холобурун туһунан кэлэр матырыйаалга сиһилии көрүөххэ. Көтөрдөрү иитии чахчы да түргэнник ситэн, аһылык биэрэрэ дохуот тоҥустуутугар олус табыгастаах диэн этэллэр. Түөрт оҕолоох Петровтар дьиэ кэргэн кэнники сылларга куурусса араас боруодатын таһынан куһу-хааһы утумнаахтык туталлар. Манна эбии урут харахтаан көрбөтөх индюк көтөрдөр эбилиннилэр. Цветной бройлер диэн куурусса курдук гынан баран бройлер. Бу буоллаҕына тыһылаах атыыр иитэн турабыт. Ону бу бэйэтэ хымыттыыр. Ону бу били боруоданы буккуймаарыбын бу туһунан тутабын бээлэрин эрэ. Оччоҕуна аны хаас мантан туох ылабын холобур. Сымыытын таһаарамын чистай боруода. Балар былана куксичик диэннэр. Хаһаайка Зинаида Афанасьевна бэйэтэ ветеринар идэлээх, эбиитин бу көтөрдөр тустарынан элбэҕи ааҕан, ыйыталаһан иитэр буолан туруктара бэрт үчүгэйдэр. Көтөрдөрүн барытын инкубаторга бүөбэйдээн таһаараллар. Үгүс сыллар усталарыгар биһиги услуобуйабытын тулуйан, төлөһүйэр көрүҥнэри эндэппэккэ билэр буолла. Сымыыттарын бэл диэтэр тас дойдуттан тиийэ аҕалтараллар эбит. Бэйэлэригэр сөп гынар төбөнү хаалларынан баһыйар үгүс өттүн атыыга таһаараллар. Былырыыҥҥыттан каптикуммут наһаа минньигэс олох, наһаа үчүгэй этэ. Уонна быйыл буоллаҕына өссө ити сибиинньэбитин халбаһыы оҥостуннубут. Ливернэй диэн уонна буоллаҕына копченый краковскай үтүктэмин эмиэ халбаһыы оҥорбуппут. Төбөт үчүгэй баҕайы. Киниттэн бу уже хаһыстаһыла буолла, үс сылтан орто буолуо. Индюктарынан иитэбин уонна быйыл бройлер курсалары эмиэ ииппитим. Кини бэйэтэ ветеринар буолан, куруук сүбэ-ама буолар. Зинаида Афанасьевна, Гаврил Николаевич бу көтөрдөрү иитиинэн дьарыктаныыбыт ас-үөл, дохуот эрэ ылаары буолбакка, бастатан туран оҕолорбутун, сиэннэрбитин үлэҕэ-хамнаска иитэбит, кинилэргэ айылҕа кыылларыгар тапталы иҥэрэбит, туох да халлаантан түспэтин, ол оннугар үлэлээн ситиһиллэрин өйдөтөбүт диэн санаалаахтар. Адлена Тастырова, Ида Ноговицына, Иван Слепцов, Горнай, Октябрьскай. Бэрт сотору кэминэн Дьокуускай куораппытыгар муус устар бэстибээл ыытыллыаҕа. Бу бэстибээл иһинэн үгүс элбэх тэрээһиннэр бар дьон кутун-сүрүн тутуохтара. Онтон биирдэстэрэ хомус тэтимэ күрэс буолар. Биһиги бу сарсыарда хомуска анаммыт бэрт сонун тэрээһин туһунан кэпсэтэ, ипсэтэ, сырдата ыалдьыттары ыҥырдыбыт. Ол курдук, хомус тэтимэ күрэс тэрийээччитэ, хомусчут Айсен Дьоллоохоп уонна хомус тэтимэ 2023 күрэс кыайыылааҕа Василина Шарина бу сырда биһиэхэ күндү ыалдьыт буолаллар. Үтүө сарданна. Үтүө сарда. Дьэ, бэстибээлбит чугаһаатар чугаһаан иһэр, күрэспит бэрт таһымнаахтык барарын туһугар эһиги кыһалла сылдьар буолуохтааххыт уонна бу бэлиэр төрдүс сылын тэриллэр эбит бу ааспыт сыллар хайдах ааһаллар этэй историяттан кырдык кырдатан кэпсиэххэ эрэ маһалыста. Тум бу күрэс буллаҕына эдэр хомусчуттарга аналлаах аныгылыы хайысхаҕа былырыҥҥы күрэхтэргэ холобура икки тохтон турар этаптан турар бастакы этапка буоллаҕына кыттааччылар бэйэлэрин видеоларын ыытыахтаахтар уонна финалга тыынаахтыы хомуска тардан иһитиннэрэллэр диэн. Быйылгы күрэх уратыта диэн буолар диджейи кытта тыыннаах музыкаҕа хомусчуттар импровизациялыыллар. Бу хайысха быйыл саҥа киирдэ. Онон буллаҕына олус интэриэһинэй буолуо диэммин эрэнэ саныыбын. Онон көрөөччүлэр дьону хахаһырын Дьокуускай куоракка олорор дьону-сэргэтин бу финалбытыгар ыҥырабыт. Оччоҕуна сөпкө өйдүүр буоллахпына, эһиги бу хомуһу били уруккулуу буолбакка бу аныгы тэтимҥэ киллэрэн бу ыччаты көҕүлүүр буоллаххытчы. Аны ити диджей чааһыгар диджейи бээлэрэ буолаллар дуу эбэтэр бэйэтэ баар буолар дуу? Диджей буоллаҕына бэйэтэ баар буолар. Бу манна буоллаҕына то араас музыкалар бар буолуохтара. Диджей бэйэтэ оҥорбут музыката. Ол музыканнан хомучуттар бэйэлэрэ доҕуһуоллаах тон бэйэлэрэ импровизациялыахтаахтар, тута хоһуйуохтаахтар. Онтон Василена бу импровизация тута хоһуйуу өттүгэр олох маастаргын диэн этиэххэ наада, онтон кырдьык биир тарбахха баттанар хомусчуппут буолаҕын. Былырыын бу кыайбыт эбиккин бу күрэскэ хайдах этэй уопсайынан кыттааччы быһыытынан кыттааччы хараҕынан? Ото бу муус устар ыччат фестиваля баар буолбутуттан олус дьоллоохпун. Онно бу бастакы кыттан бараммын бастакы миэстэлэр диэн олус соһуччу этэ. Чэ уонна бэйэбэр хайдара сыл сорук туруоруммутум. Бу бүтэһигин бу маннык конкурска кыттабын диэн. Дьэ уонна билигин манна кыайбатахпына бүттүм диэн. Дьэ онон Бу конкурс киһи кыайан бу хаччы үп ыламмын, дьоммор сэргэбэр көмөлөһүөм диэммин турукка киирэр маннык медитационный альбом таһаарбытым. Бу кыайыы харчытынан онно дьэ бу бэйэм бэлэхтээн, дьоҥҥо көмөлөһөн, дьоннор бэйэлэрин санааларын сааһыланар, ыраастанар, санааны бөҕөргөтөр ырыалара айан хомус хомуһун хомустаах буолар буолаа дии ол ырыалар дьоҥҥо эргэ көмөлөстүм дии саныыбын. Ото былырыын хайдах дьүһүйүүнү толорбуккунуй? Быйыл былырыын видео ыттахпытыан бастаан онно манна хотугулуу туохтаах этэ тиэмэлээх этэ онно кылга Дьулустаан Никифоров оонньообута уонна тэтимҥэ Алексей Савинов күпсүүргэ. Онтон иккис сырыыбар бу уже туохпутугар буолар финалбытыгар мин фонограммалаах оонньообутум. Иккис чааһым, бастакы чааһым бэйэм хомуһунан. Оннуттан барыта ыксаллаах тиэтэллээх этэ. Ол күн оруобуна Красноярскайтан көтөн кэлбитим гастроллаан. Тохсус номер буола турдаҕына, мин бэйэм онус номер этим. Бу аэропорттан туохха буолар сиригэр көтөн түһэн, кыл мүччү үспүйдээн, выступайдаан, долгуйа да успейдаан долгуйбатаҕым даҕаны дии бу курдук. Онук буолааччы. Сүүрэн көтөн аҕай кэлэн кыттан үчүгэй баайдык ааспыта. То хомусчуттары кытары бар бэйэ-бэйэбитин билсэр буолахпыт иһин. Син биир алтыһа Син биир алтыһабыт. Онон быйылгы кыттааччыларга ол ситиһиилэри баҕарабын. Ким бэлэмнээх, ким талааннаах, дьэ кыайдын диэммин. Дьэ уонна бу фестиваль, ыччат фестиваля тохтообокко буолан, эдэр ыччаты көҕүлээн, үчүгэйгэ, Сахабыт сирин сайдарыгар элбэх ситиһиилээх, таһаарыылаах, айымньылаах үлэ буоллун дии саныыбын. Үчүгэй баҕа санааны эттиҥ. Дьэ, билигин Айсен уопсай балаһыанньаҕа киириэххэ хас саастарыттан хаҕалаан кытталларый, уопсанан условия өттүнэн хайдаҕый? Ата эдэр ыччаттар кытталлар 16 35 саастарыгар дылы. Бу тохсунньу 30 күнүгэр дылы биһиги сайаапканы хомуйа турабыт. Кыттааччылар бэйэлэрин видеоларын ыытыахтаахтар. Хайаан даҕаны музыканы кытта эбэтэр атын музыкальный инструменты кытта доҕуһуоллаах буолуохтаах. Ону финал буоллаҕына олунньу 15 күнүгэр буолар. Бу манна тоҕус киһини жюри талар, ну биир киһини буоллаҕына көрөөччүлэр. ВКонтакте платформаҕа дьоннор бэйэлэрин куоластарын биэриэхтэрин сөп сөбүлүүр толорооччуларыгар. Сайаапканы билэн хомуйа сылдьаҕыт? Сайаапканы билэн хомуйа сылдьабыт. Хаһыс күҥҥэ диэри? Олунньу, тохсунньу 30 күнүгэр дылы. Ээ, оло бу кэлбит эбитчэ. Онон кытаатыаххайын күннү көрөөччүлэр ким кыттыан баҕалаах кыттыҥ диэн этиэх наада. Уонна Уонна манна биир видеоны уонна манна биир туох биһиги быйылгы хедлайнербут Чичаков Алексей диэн кини буоллаҕына бу Алтай билилээх хомуччута буолар. Кини кэлэн биһиги биһиэхэ дьүүллүүр сүбэҕэ баар буолуоҕа. Ону таһынан буоллаҕына олунньу 16 күнүгэр кини бэйэтин мастер-классын биэриэхтээх. Ону эмиэ хомуһу сэҥээрэр дьоннор үөрэниэхтэрин баҕарар дьоннор кэлэн үөрэниэхтэрин сөп. Үчүгэй. Бу Алтай курдук ыраах сиртэн ыҥырыылаах ыалдьыт кэлэр эбит. Уонна хайаан даҕаны маны көтүтэр хатаммат диэн этиэххэ наада. Уонна те видеоны ханна ыыталларый диэн ыйытыы. Антон видео буоллаҕына балаһыанньатын тарҕапыппыт. Бу манна QR-кодун киирэннэр көрөннөр киирэннэр заявка ыытыахтарын сөп. Видеоны буоллаҕына Google дискаҕа эбэтэр YouTube-ка химэн бараны ссылкаларын прикрепляйдыахтаахтар, сыһыарыахтаахтар айапкаҕа. Дьүүллүүр сүбэҕэ кимнээх баар буолуохтарай? Дьүүллүүр сүбэҕэ буоллаҕына Селена Марина Владимировна баар буолар, культура министерствотыттан Дмитрий Бестинов, хомус түмэлин дириэктэрэ, Нария Ренанта, хомусист виртуоз мира, тон быйыл былырыыҥҥы күрэх кыайыылааҕа Василина Шарина баар буолар, онтон хедлайнербыт Алексей Чичаков. Дьэ, сүрдээх үчүгэй, кэрэхсэбиллээх тэрээһин буолаары турар эбит. Уонна саха хомуһа өрүү даҕаны дьиэрэйэ турдун, лыҥкынас тыаһынан бар дьону угуттаатын уонна ыччаппыт бу аныгы тэтими тутуһан, биһиги төрүт өбүгэттэн кэлбит ситиммитин быспакка хомуспутун өрө тутаһыртын диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Махтал буолуохтун бу сырда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар күнгү көдьүүстээх, ситиһиилээх буолуохтун. Күнү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ кылгас угуйукка барабыт, хаҥа чааска көрсүөхпүт. Саппаҕырбат санааланыахха, уостубат уйгуланыахха, кэхтибэт кэскиллэниэххэ, үүммүт үтүө күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ. Аламай күн сылымынан сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо, саха телевидениетин ытыктабыллаах көрөөччүлэрэ. Саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп бу түгэҥҥэ эһигини үөрэ-көтө саҥа чааска көрсөбүн. Күндү көрөөччүлэр, онтон халандаары арыйа баттаабыппыт бүгүн тохсунньу сүүрбэ тохсус күнэ, нэдиэлэ күнэ бэнидиэнньик аан күн буолар. Саҥа нэдиэлэ, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар бу үүммүт күн итиэннэ үүммүт нэдиэлэ бука барыгытыгар эрэли үөскэтэн сырдыкка сирдээтин, ситиһиилээх уонна көдьүүстээх буолуун диэни сүрэхтэн Баҕарабын уонна бу нэдиэлэ бэрт ураты, тоҕо диэтэххэ, тохсунньу ыйбыт түмүктэнэр уонна саҥа олунньу ыйбытыгар үктэнэбит. Дьэ онон кытаатаммыт, тулуйан-тэһийэн бэрт сотору кэминэн сааскы саһарҕаны, сааскы сылаас салгыны көрсөргө бэлэм сылдьыахха күндү көрөөччүлэр. Онтон таһырдьа биир күн сылыйар, биир күн эмиэ даҕаны тымныйар, курдук буолан ылар. Холобура, бүгүн арыый да туманнаах буолбут сарсыарда Дьокуускай куоракка, онтон уопсайынан Сахабыт сиригэр бу сарсыарда уонна бу күнүс халлаан туруга хайдах буолуоҕай сиһилии билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4-3, 4-7 градус тымныы, онтон күнүһүн 35-36 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин улуустарыгар түөрдүн үс биэһэн, күнүһүн 36 түөрдүн икки, соҕуруу улуустарга 35 38, күнүһүн 31 33, Бүлүү бөлөх улуустарыгар түөрдүн биир түөрдүн алта, күнүһүн 36 37, Өлүөнэ алын тардыытынан 38, күнүһүн 36, арҕаа улуустарга 32 түөрдүн икки, 29 36, Халыман Дигир улуустарыгар 12 түөрдүн сэттэ, күнүһүн 12 түөрдүн түөрт, Дьааҥыга сүүрбэ түөрдүн, онтон күнүһүн 17 37, Хотугулуу арҕаа улуустарга сүүрбэ биир сүүрбэ биэс, онтон күнүһүн 19 сүүрбэ түөрт градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска түөрдүн биир градус тымныы этэ, салгын баттааһына 775 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүндэҕэ бииртэн түөрт метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 34-36 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Онтон бу эпиир быһа эпиир буолар. Онон кытаатаҥҥыт WhatsApp нүмербитигэр бэйэҕит сонуннаргытын, илдьиттэргитин ыытыҥ. Бэрт сотору кэминэн ааҕыаҕым. Кырдьык өйдүүбүн, хороҕор аахпатыгыт игин диэн арыый даҕаны хомойбут дьон-сэргэ баар буолааччы. Ол да буолар оттон төһө кыалларынан бүгүн ааҕа сатыаҕым, кытаатаҥҥыт ыытыҥ эҕэрдэлэргитин. Бэрт сотору кэминэн WhatsApp илдьиттэргэ киириэхпит. Онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө асырданан Саха сирин информационнай биэрии сахалыы таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин. Хаарбах туруктаах дьиэҕэ наймылаһан олорор кыра дохуоттаах ыалларга уочараты таһынан атын олорор дьиэни биэриэхтэрэ. Тутаах сокуон барылын Судаарыстыбаннай Дуума ылынна. Сокуон этэринэн, бастакы уочарат хаарбах туруктаах дьиэҕэ наймылаһан олорооччу хапсар. Онтон бас билээччи уопсай уочаракка хапсан кэтэһэр эрэ эбэтэр атын дьиэҕэ атын дьиэ булан бэйэтин хармаанаттан төлөөн олоруон сөп. Кинилэр олорор дьиэлэрэ кыайан өрөмүөннэммэт эрэ буоллаҕына, өрүттэри тэҥниэххэ сөп. Куттала суох уонна хаачыстыбалаах суол национальнай бырайыак иитинэн үүммүт сылга киин куоракка 32 километртан тахса усталаах суолу өрөмүөннүөхтэрэ. Үгүс үлэ Можайскай уулуссатыгар барыаҕа. Манна суолу түөрт балаһаҕа диэри кэтирэтэн саҥа аспаалы тэлгиэхтэрэ. Ону сэргэ Сайсары оройуонугар баар уулуссалары саҥардан оҥоруохтара. Дыскаҕа көтөрү иитэр фабрика түөлбэтигэр суолу нуормаҕа эппиэттиир гына өрөмүөннүөхтэрэ. Онно анаан 2 миллиард кэриҥэ үбү тыырыахтара. Саха энерго тэрилтэ кыһыҥҥы суолунан түөрдэн сэттэ туонна уматыгы тиэрдиэҕэ. Ол курдук, хоту арктическай улуустарга сэлээркэни, чоҕу, ньиэби тириэрдэр соруктаахтар. Билиҥҥи туругунан таһаҕаһы тиэйии-таһыы үлэтэ күн-дьыл туругунан уустугуран турар. Санатан эттэххэ, суол арыллаатын баттаһа тэрилтэ Өймөкөөн улууһугар 457 туонна уматыгы тиксэрэн, буйдааҕы былааны 100% толорбут. Онтон Өлөөн оройуонугар 379 туоннаны тириэрдэн, уопсай былаан 95 бырыһыаны ситиспит. Аммаҕа Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньах тутууга олох-дьаһах хаһаайыстыбатыгар уонна энергетикаҕа сис комитета көһө сылдьан муннаҕын тэрийэн ыытта. Мунньах сүрүн боппуруоһунан Илин улуустарын уотунан хааччыйыы уонна хаачыстыбатын үрдэтии буолла. Мунньахха норуот депутаттара олох-дьаһах хаһаайыстыбатын уонна Уоту хааччыйа тэрилтэ бэрэстэбиитэллэрэ Амматааҕы дизельнэй станция кыамтатын толору туһанарга саҥардыы үлэтин ыытыыга санааларын этиннилэр. Ону таһынан Өлөннөөх уот линиятын хапытаалынай өрөмүөннээһинин Эмис нэһилиэгэр балыыһа хочуолунайыгар подстанция тутуутун нэһилиэк уулуссаларыгар уот холбооһунун курдук боппуруостары ырытыстылар. Унантан аһаҕастык этиэххэ наада. 110 киловольтаах линия тутуллара кыаллыбат. Диэтэххинэ биһи бу системная надежность бытыгар кыһын эппиэттээбэт. Инник улахан объект тутарга улахан мощностьтаах потребитель бар буолуохтаах. Билиҥҥи өрөмүөн үлэтин уотугар бу 5 киловольтаах линиябытын күүһүрдэммит, саҥардаммыт сечение улааттарабыт качествотын таах улаатынан тупсарар кыахтаахпыт. Набережнай Челныттан айанна кэлбит үс анал байыаннай техника Дьокуускайга дьон дьүүлүгэ туруордулар. Ый бүтүүтэ бу техникаларынан Дьокуускай Өймөкөөн хайысханнан айаҥҥа турунан тыйыс условияҕа тургутан көрүөхтэрэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Якутия технопарка дойду оборуонаҕа министиэристибэтин кытта сөбүлэҥ түһэрсэн бу техникалары Саха сиригэр аҕаллылар. Тургутан көрүү этэҥҥэ аастаҕына, маннык анал техниканы байыаннай эрэ өттүгэр буолбакка, уһук хоту оройуоннарга тарҕатар былааннаахтар. Суола даҕаны туох араас арааһынай туохтаах уонна климатическай зоналар эмиэ арааһынайдар бааллар. Бу центральный Якутияттан хаалаан ити арктическай зонаҕа киирэр. Ол иһиттэн уонна туоҕа маршрута били уруккуттан баар маршрут испытание техники диэн. Муром куораттан Саха сиригэр кэлбит дьиэ кэргэн холумтанын уота Семеновтар ыал алаһа дьиэни тэринэр дьоро түгэннэрин сырдатта. Дьокуускайга саахса дьиэтигэр Булуҥ улууһун Тиксии бөһүөлэгиттэн төрүттээх Марианналаах Сергей тапталларын бигэргэтэн тарбахтарыгар кыһыл көмүс көлөөскөлөргө эттилэр. Кинилэр дойдуга дьиэ кэргэн Саха сиригэр оҕо саас сылларыгар холбоспут түгэммит дьоһун суолталаах диэн этэллэр. Санатахха, таас иһиттээх кутаа уоту Россия быыстапка пуорумҥа ыал буолбут Жанна Владислав Федоровтар киин куоракка аҕалбыттара. Быһылга дьиэ кэргэн сыла буолбутунан олус үөрэбит. Онно именно бу биһи семьябыт быһылга холбоста ыал буолан эрэр диэн олох үөрэн туран таптаһар дьоннорго таптаатыннар, бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн һырыттыннар. Оттон главное олоххо туохха киһи оттон бэйэ-бэйэҕин өйдөһөн, поддержкалаан буоллаххына семья кытаанах буолуо дии саныыбын. Манан бу чаастааҕы таһаарыыны түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри. Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика ди. Биилэхпин ууллахпына параллельно вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостой олоҕум Били кыыс уола дуу, аҕата дуу миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баады утуйан хаалбытым. Оруу ювелирная компания. Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл саргылаах саҥа күнүнэн бука барыгытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Манна WhatsApp-ка эмиэ эҕэрдэ бөҕөтө кэлбит. Дорооболоруҥ. Баһаалыста бу биһиги эҕэрдэбитин табаарыстарбытыгар тиэрдиҥ диэн көрдөһөбүт диэбиттэр. Күндү доҕотторгутугар биһиги эҕэрдэ бастыҥын ыытабыт. Дьоттон бу түгэҥҥэ үгүс дьон күүтэр-көһүтэр рубрикатыгар киирэбит. Сулустар сүбэлэрэ. Сулустарбыт бу күн биһиэхэ туох сүбэлээх, туох кэпсээннээх эбиттэрий көрөбүт. Хой, аҕам саастаах дьон сүбэтин-аматын иҥэринэн үгүһү ситиһиэҥ, эрдэриннэрбиккин толорорго бэртээхэй кэм. Бэйэ бодоҕун көрүнэ сырыт, дьоҥҥо киэбиримэ. Оҕус, эркин курдук эрэнэр киһигин кытта суолгут ситимнэһиэн сөп. Быстах санааҕа баһыйтаран, атын дьон тылын истэн, үчүгэйэ суох быһыыга-майгыга киирэн биэриэххин сөп. Игирэлэр, айаҥҥа табыллыаҥ, өрө тахса сатааҥҥын үөһэ тарбачыһан, олоҕу олорбот да курдуккун. Дуоһуйа сынньанаргар уолдьаспыт, сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Арак, Бүгүн бэлэх тутуоххун сөп. Өйгүн-санааҕын, билигин-көрүүгүн сайыннар. Араас сураҕы сүрэххэр чугастык ылыныаҥ, бэйэҕин харыстаа. Онон үчүгэй эрэ сонуннары сэргэ, атыҥҥа болҕомтоҕун уурума диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай, инникигин толкуйданарга бэртээхэй түгэн көстүө. Баҕа санааҕын барытын күннүккэ сурун, эйиэхэ наадалаах дьону кытта уопсай тылы була сатаа. Кыыс, күүтүллүбэтэх ыалдьыттар баар буолуохтарын сөп, көҕүлээччи буолбакка бүгүн кэтээччи оруолугар сылдьарыҥ ордук. Итэҕэйбэт дьоҥҥун кытта алтыһа сатаама. Ыйааһын. Санааҥ түһэр кэмигэр сөбүлүүр ырыаҥ абылаҥар куустар, хас биирдии хамсаныыгын, хардыыгын толкуйданан сырыт диэн сулустар сүбэлииллэр. Скорпион. Кыраҕа да болҕомтоҕун уур, тыҥааһыннаах түгэннэр сабыдыалларынан киксэриигэ киирэн биэриэххин сөп, уугун ханыаххын наада. Охчут. Урукку доҕотторгун кытта соһуччу көрсүһүү күүтэр, ханна эрэ ыҥырдахтарына аккаастаныма. Уруккуну-хойуккуну ахтыыттан бэйэҥ да астыныаҥ. Чубуку. Таптыыр киһигин кытта сылаас сыһыаны харыстыырга тулуурдаах соҕус буол. Үгүс дьон эйиэхэ тардыһар, бу кыаҕы мүччү тутума. Күрүлгэн. Дьон тугу кэпсиирин, тус санаатын болҕойон иһит, ким эрэ эйигиттэн сурук күүтэр. Чугас киһигин кытта өйдөспөт түгэниҥҥитигэр атах тэпсэн олорон аһаҕастык кэпсэтиҥ. Балыктар. Харчы кэлэр уонна барар. Бүгүн бэйэҕин атаахтата түс. Сөбүлүүр малгын атыылас, баҕарбыт сиргэр сылдьан дьаарбай. Тэтик сонуннар. Күн диэн хоту дойду дьонугар сэргэтигэр сүрдээх күндү көстүү. Ордук тус хотугу кыраайга туундара иэнигэр хас да ый хараҥа бүрүк суорҕанныы сабан турар кэмигэр бастакы күн сардаҥалара сырдык кэмиһэрин хас биирдии көрө турар киһи ис дууһатыгар сандардан үөрүү кыымын уматар буолуохтаахтар. Күммүт таҕыста диэн Сааскылаахтан кэлбит хаартысканы көрүөххэ. Дьэ, түгэнинэн туһанан алмаастаах Анаабыр улууһун олохтоохторугар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьэ, кырдьык, күн тахсыыта диэн хоту сиргэ олорор дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрдээх күндү. Томороон тымныыларга сүөһүлэри эбэҕэ киллэрэн ойбонтон уулатарга үгүс дьон түбүк бөҕөнү көрсөр. Кыыдаан тымныы ууну уунан хаалларбата чахчы аҕыйах кэм иһигэр хап-халыҥ муус буолар. Дьэ оттон бу кэлэр устууну көрүөххэ. Арай бу албас биһиги услуобуйабытыгар хата барсыыһы диэн куйаар ситимин олохтоохторо үллэстэллэр. Туттуллубат түгүрүк эрэһиинэ, пенопласт, хаппах уонна суорҕан сабыы абырал буолаллар эбит. Тускутугар туһаныҥ. Дьэ көрүөххэ хайдах курдук ол ойбон хаппахтанан турарын. Оо, көрүҥ эрэ, олох мууһурбатах даҕаны, олох уу ууннан турар эбит. Наһаа үчүгэй. Маны кырдьык тускутугар туһаныаххытын сөп. Казахстан олохтооҕо Сирияны кэрийэр айанньыт блогер Евгений Бескаравайнай эбэтэр Джон Суол быыла диэн бэйэтин ааттанар Киһи Сахабыт сиригэр кэлэн баҕа санаатын сиппит. Ол курдук кини хотугу халлааҥҥа дьиримнии оонньуур дьүкээбили илэ хараҕынан көрөр баҕата баһыйан, Кытай мопедынан Саха сирин диэки туруммут. Удачнай куоракка кэлэн дьэ дьиҥнээх дьүкээбили көрөр дьолу билбит. Таах кэлбэтэх эбиппин. Айаным соруктарын ситистим. Баара-суоҕа 15 мүнүүтэ күлүмнээбитэ буоллар да, син биир өргө хатанар ураты көстүү. Мин дьоллоохпун уонна сүрдээх астынным диэн санаатын үллэстэн суруйбут. Дьэ бу курдук тэттик хонуннарбытын түмүктээтибит. Болҕомтоҕут иһин махтал. Салгыы кылгас угуйукка барабыт. Ол кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт. Үүммүт саҥа сарсыарданнан бука бары Саха сирин олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэ. Онтон сарсыарда утуйан тураат эти-сиини уһугуннарар, хамнатар наада, оччоҕуна күн устата сэргэхтик сылдьабыт. Йогаҕа уһуйааччы Омолло Слепцова эһиэхэ анаан туһалаах хамнаныылары көрдөрөр, хайдах сөпкө оҥоһуллуохтааҕын көрүөххэ, болҕойон истиэххэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиэхэ турда тураат сарсыарда оҥоһуллуон сөптөөх йога хамсаныыларын көрдөрүөм. Ороҥҥутугар ытаарын, дьыбааҥҥа олороорун оҥоруоххутун сөп. Бу атахпытын уннардыбыт. Уонна бу элбэх дьарыкка баар хамсаныы иннигэр түһээһин дии. Манна түһэллэригэр элбэх дьон бу токур систээх түһэллэр. Систэрин токуртан кэбиһэллэр. Маннык гыннахха туох да туһана аҕалбат. Хам тутуон сөп, бу тоноҕосторго эмиэ улахан дьайыылаах. Ол иһин сөпкө гынар техниканы көрдөрүөм. Манна атахпыт тилэҕин бэбдэтэр дабыт, атахтар бахтарын бэбдэтэр дабыт, көнөтүк бу муостаҕа турарын курдук. Уонна бу атахпытын токуртабыт. Бу манна ытар хаамый сүрүнэ. Уонна сиспитин көннөрдүбүт, сиспит көнө. Моойбут буоллаҕына бу тоноҕостор тоноҕостору кытта тэҥҥэ биир линия буолуохтаах. Уонна көнөтүк иннигэр түһэбит. Испит көнө, көнө систээх түһэбит. Төһө кыалларынан түһэбит. Бу оннук эрэ буоллаҕына эмиэ сөп. Химбиир банан тардар. Бу Атахпыт ис өттүнэн эмиэ тарда турар. Бу маннык барыахтаах. Атахпыт токур, уонна бу атах тилэҕэ муостаҕа турар курдук көнө буолуохтаах. Төһө кылларынан түһэбит, бэйэбит кыахпытынан. Уонна ол кэнниттэн биирдэ кэлин хамсаныы, кэлин хаста даҕаны гыммыкка кэнниттэн, бу биир ый кэнниттэн, икки ый кэнниттэн дьэ бу атаххытын көннөрөн киирэн бараҕыт. Көнөр буоллаҕына, биирдэ бу хиспит, хиспит көнө буоллаҕына, биирдэ бу атахпытын көннөрөбүт. Итини этиэхпин баҕарбытым. Ууннардыбыт, хиспитин ууннардыбыт, онтон ол кэнниттэн атахпытыгар атахпытын токуртубут. Уонна бу күүскэ куоһабыт бу булпутун, кустубут уонна анньынабыт. Күүскэ анньынныбыт, илиибитин аллараа түһэрдибит, кэннигэр уонна бу кэннигэр көрөбүт. Манна бу уһун атахпыт эмиэ көнө, атах тарбахтарын бэйэбитин тардабыт, күүскэ кэннигэр ууннаран турабыт. Аты өттүгэр эмиэ оҥоробут. Атахпын токтоотубут, эргийэбит уонна күүскэ кустубут. Кэннигэр көрөбүт. Бу йогаҕа скрутка диэн сискэ олус туһалаах, сис тоноҕосторун тугунан хымнатар, хамсатар, ис органнары массажтыыр. Бу сарсыарда оҥорорго аһыах иннинэ оҥоруохтаахпыт. Тоҕо диэтэр манна ис органнар массаж барар. Бу оннук тэрээпкэни ыгар курдук, бу курдук үчүгэйдик ыган үлэлэрин тупсарар ис органнары уонна бу сис тоноҕостор. Хэп уонна өссө бу тазобедренный сустав, шаровидный суставпытын кыратык хамсатыахха уннарыахха бу атахпыт тилэҕиттэн туттубут, тобуктан тутабыт, испит көнө, көнө истээх олоробут уонна бу курдук уннарабыт. Икки өттүттэн тардабыт, уҥа хаҥас. Бу курдук хамсатан биэрэбит. Өссө күүскэ тардыахпытын сөп, бу тоҥолохтон туттубут, уонна тобук бэйэбитигэр тардан биэрэбит төһө кыалларынан. Бу манна эми иһиспит көнө буолуохтаах. Иһиспит токуруйда даҕаны бу түһэрин биэрэбит. Испит көнө буолуохтаах манна. Тардабыт, уларабыт. Тазобедренный сустав бу тааспыт уҥуохтарын, сүһүөхтэрин хайаан даҕаны үчүгэйдик хамсатыахтаахпыт, ууннарыахтаахпыт. Тоҕо диэтэр бу туох баар нагрузка эппит ыйааһына барыта тааспытыгар анньа сылдьар. Ону биһиги наар олорор буоллахпытына, хамсааһын тиийбэт буоллаҕына, бу манан туран хаалар хаан үчүгэйдик эргийбэт. Ол иһин дьэ элбэх бу биһиги бу төрүүр-ууһуур органнарбытыгар дьайыы бөҕөтө буолар. Үчүгэйдик хамсатан биэриэхтээхпит. Аҥаар түтүөр эмиэ ити курдук. Атах тилэҕиттэн туттубут, тобуктан тутабыт, испит көнө, уонна икки өттүтүгэр хамсатабыт. Сарсыарда утуйуох иннинэ хайаан хамсатыахха наада. Эппитин ууннаран, ититэн, хамсатан биэрэбит. Ити курдук кылгас хамсаныы хайаан да боруобалааҥ, ситиһиилээх күнү. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания оҕолорго анаан уруһуй күрэҕин биллэрэр. Уруһуйгут Айтал уонна Аптаах кыыс ойуулукка олоҕуруохтаах. Үлэҕитигэр баай толкуйгутун, уруһуйдуур дьоҕургутун арыйыҥ. Күрэххэ үстэриттэн алталарыгар уонна сэттэлэриттэн уоннарыгар диэри саастаах оҕолор кытталлар. Ойуулугу экраҥҥа көстөр QR-коду даҕайан киирэн көр. Сайаапкаҕытын уонна үлэҕитин олунньу уон үһүс чыһыатыгар диэри tokufest.ru сайтка күүтэбит! Анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар таҥас-сап өттүнэн көмө-тирэх буолар илии сылааһа диэн сыах үлэлии-хамсыы турар уонна быйыл үһүс төгүлүн илии сылааһа диэн ааттаах күрэс тэрийэр. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиэхэ бүгүн сарсыарда ыалдьыт кэллэ. Илии сылааһа ис сыаҕын салайааччыта Ирина Егоровна Саввина. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Дьэ, Ирина Егоровна, бу бастатан туран историяттан саҕалыахха дии. Бэлиэр үһүс төгүлүн ыытыллар эбит. Уонна то бу историятыттан баһаалыста баһатырда. Биһи сыахпыт буллана алтынньы маҥнай күнтэн 2022 сылдаах түнүлүүрүр. Ол былаһын тухары оттон үлэлээппит былаһын тухары икки аҥаар тыһыынчаттан ордук кэмпилиэк, эр хоһуун кэмпилиэк таҥаһы оҕолорбутугар таҥыннаран ыыттыбыт. Ол аата бу бес икки аҥаар тыһыынча эбит буолланан туотун барыта биир кэмпилиэкэр уонта тахха араһаннай көрүҥ таҥас киирэр. Ол аата биһиги бу олорон эрэ итааҕан көрдүм түһэн тикпит эйиппит диэн. Ол аата биһиги уонта тахха тыһыынча араһанай таҥаһы сабы тигэммит оҕолорбутар таҥыннаран ыппыт эйиппит. Сөп бу өттүгэр уопсайынан саха дьахталлара Урукку өттүгэр оттон үтүлүк бэргэһэрэ кэргэттэр битиртикпит эбит буоллахпытына, бу биһиэхэ күннээҕи таҥаһы, военизированный, тем более таҥаһы тигээһин биһиэхэ хабыс-саҥа киирии буолар, сүүрээн буолар. Ол онно ол бу балтараа сыл үлэлээппит тухары буллаҕына ол биһи аҥардас кыаххара олорон үлэлээппит. Биһиги бу идэни баһылыырга республика дьахталларын бүтүннүү ыҥырабыт, кинилэргэ тиийэммит араана мастер-класстары биэрэбит. Ол курдук 18 сиринэн бы сааскыттан ити ол туохтан кулун тутар бүтэһигиттэн саҕаламмыт 18 сиринэн ыдьаммыт мастер-класс биэрдибит. Сөп, ол инньэ гынаммыт буоллана биһиэхэ билигин уонча филиаллардаахпыт арааны республика араас муннуктарыгар. Ол иһин онтон били үрдээҕин дьоннор дьахталлар интириэргииллэр эбит, оҕолорор көмөлөһүөхтэрин баҕараллар эбит дьиэммит өйгө-санааҕа кэлэммит. Бэс ыйыгар аан маҥнайгы үлэ иис ыһыаҕа диэн ыыппыппыт, ааспыт сылгаттан сылбыт үлэ сыл этэ, ол иһин буллан ону туохтааммыт үлэ иис ыһыаҕа диэн ыытаммыт Дьохсоҕон сиригэр аан маҥнайгы били боруобалаан көрбүппүт, оттон барыта этэргэ дылы били үлэлээн истэхэ көстөн иһэр буллаҕа дии, оҥорон истэхэ барыта, оттон учили эттэххэ аппетит приходит во время еды буллаа дии. Ону буллаана, ол онно буллаана биэс улуустан 11 команда кэлэн кыттыбыта. Онтон иккиспитин буллаана балаҕан ыйыгар ыппыппыт, онно уже онлайн ыппыппыт. Дьохсоҕоҥҥо буллаана олох букатын сирэ-сири битир утары көстөн олорон оскуола дьиэтин баһылаан олороммут тикпиппит. Онно биир сүрдээх дьикти түгэн буолан турар, онно оскуолабытыгар ити Дьохсоҕон сиригэр ол күн күстэх бардах түспүтэ. Чаҕылҕан баа чаҕылыйбытта бөһүөлэк бүтүннүү уота баран хаалбыта. Хеп тоҕо эрэ дьикти баҕайытык оскуолары уота хаалан хаалбыта. Биһи истэн олорор эбэлэр, ийэлэр оскуолалар. Инньэнэммит наһаа соһуйбуппут, дьиктиргээппит били күһүҥҥү хараҥа буллаа дьэ хойукка да үлэлииллэр этэ. Били күрэх хүрдэ маҥнайгы ыһырыга боччум оҕустук ылбыта эбиппит, билин аатахха биир сэттэлии киһилээх улахан команда туруорбуппут, онно сэттэ комплект тигэргэ диэн. Ону сурукпут кыра баҕайы этэ, икки күннээх дьин. Ол иһин була дьоннор быллааны түүннэри күнүстэри барбыттара. Оттон иккис рейгэ ол сыһыабытын көннөрөммүт балаҕан ыйыгар онлайн оҥорбуппут. Оттон онлайн букатын удобнай дьиэҕэ уокка бэйэлэрэ олорон дьоннор тигэлэрэ быдан үчүгэй. Уонна үс күннээх буолбута. Эп уонна туохпут комплекторбут оннук же хаалбыттара. Онтон билигин буллаана бу этэргэ дылы аан маҥнайгы боруобалаабыппыт, иккискэ үөрэммиппит, үһүскэ билигин дьэ уже кэҥээн. Иккис рыбытыр буллаана холобура 12 улуус кыттыбыта. Эп 12 улус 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 айыттан биирдэ хамаанда кыттыбыта. Хе билигин буллана дьэ этэргэ дылы уже опытыраммыт икки түһүмэхтээх оҥордубут. Дьэ быйылгы быйылгы туохпут сөп. Икки түһүмэхтээх маҥнайгы түһүмэхпит буллана аан маҥнай оройуон иһигэр дьин. Ол оройуон иһигэр кыайбыттар уже республикаҕа тахсыахтаахтар. Сөп. Республикаҕа тахсыахтаахтар. Ол тахсан билигин хасын 30 чыһылаҕа хайы-үйэҕэ маҥнайгы этаппыт саҕаланар. Таҥастар, саптар уже баран тураллар. Онон БКС нөҥүө прямой эфиргэ тахсаммыт, бэйэ-бэйэбитин кытта көрөн тураммыт, дьаактарбытын ыһыктаахпыт. Дьаактар барыта пломбалаахтар. Инньэнэн уонна буллаҕына быһырыга били аан маҥнай кытталлар элбэх барыта 14 улуус кыттар, онтон 37 хамаандалаахпыт. Тыый, баһаам эбитчэ. Ол иһин булана таҥаспытын аччаттыбыт, ол иһин буолуо да дьоннор били хорохтор олох истэмэтэх дьоннор. Эп холобута Верхоянскай улууһа. Та Верхоянскай дөрсүдэ активнайдар, конечно, бэйэлэрэ кэлэннэр үөрэнэн баралар. Ол гынан баран үс нэһилиэк кыттар. Эп уонна буллана даже халаматтан кыттыахтарын бааралар, халымалар манна олохтоох халымалар. Олохтоох дьон манна кэлэ сылдьар халымалар, халыма пропискалаахтар, олор кыттыахтаахтар, өссө биир хамаандан туруохтаах, туруоруохтаахтар. Ити икки ыраах улуустар, Сунтаар курдук ыраах сиртэн кэлэннэр өссө аҕыс хамаанда туруорда бэйэтин. Аха, бэйэтин улууһуттан. Оттон Сунтаарга биһиги аан маҥнайгы мастер-класспытын ыыппыппыт. Ол гынан баран кинилэр кэнники ыытан хаалбыттара. Олох кыттыспатахтара, биһи үлэбитигэр онон хомойоон аабытым. Ол гынан баран дьэ быһырыга үрдээн турунаннар кэлэннэр кыттыһабыт дьэннэр олох аҕыс хамаанда диэн саамай элбэх хамаанданы кинилэр туруордулар. Уонна аан маҥнайгынан буоллаҕына Мирнай улууһа турда. Удачнай, Айхал, ону кытта Мирнай бэйэтэ үс хамаанданы туруорда. Ол курдук нэһилиэктэрдэн үстүү, иккилии, биирдии сорохтор биирдэр. Оттон саамай туохтурум диэн бар Чурапчы уонна Уус Алдан курдук улахан нэһилиэктэр биһи үлэбитигэр олох кыттыспаттар. Эп урук Холобура Чурапчы биһиги Уус Алданнарга олох букатын сэлээннэнэн туран хаста төгүллээн көрдьөһөммүт тиийэммит. Икки сиринэн мастер-класс биэрбиппит ити атырдьах ыйыгар этэ. Ол кэнниттэн үлэлиэхпит чаан ааппыт даҕаны хайдары кыаллыбата. Сөп. Онто Чурапчылар быллаана да этэргэ дылы биһиги дьаммыт ити дьону үөрэтэбит, сүбэлиибит, амалыыбыт. Чурапчылар кыргыттар биһэ кэлэн үөрэнэн барбыттара. Аҕыйах күҥҥэ биирдии иккилии күҥҥэ да буоллар кэлэннэр көрөн истэн үөрэнэн барбыттара уонна иккис туохпутугар күрэхпитигэр кыттыспыттара. Ол кэнниттэн бэйэлэрэ грант ылбыттар. Биһиги уопуппутунан туһананнар. Иннинэн биһиги үтүктэр биһиги этэргэ киһи киһини көрөн үөрэнэр булла дии. Биһи ликалабытынан, биһиги уопуппутунан туһананнар грант ыланнар биллэр бэйэлэрэ тус билэлии олороллор быһыылаах. Туспа сыах буолан. Туспа сыах быһыылаахтар биһиэхэ олох тахсыбаттар, конечно. Тахсаллара буолар, связь олохтууллара буолар, наһаа үчүгэй буолуо этэ, ону инньэ гымматтар, тоҕо эрэ бэйэлэрэ туспа олороллор уучумпутук. Уонна бу туохпутугар конкурспутугар кыттыбатылар диибин. Диэни кытталлара буолар икки сырыыга кыттыбыттарын курдук кыттыбыттара буолар, сүрдээх күстээх туох хаманда. Тонто кыдьык күрэс ааты күрэс. Ол да буоллар оттон ким да ханаатын түһэрбэккэ бу саамай сүрүнэ уолаттарбытыгар бу бэйэбит биир дойдулаахтарбытыгар таҥас-сап өттүнэн көмө буоллаҕа дьэ. Уонна то маннык курдук тэрээһини тэрийэргит сүрдээх көдьүүстээх уонна улахан махтал буолуохтун бу кабаргытыгар эһиэхэ. Онотон өрүү даҕаны элбэх дьон эһиги сыхтыыр кэлэн иистэнэн көмө тирэх буоллун диэн баҕарабыт. Махтал. Үтүө саданан эһиги Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов. Арассыыйаҕа быйыл хамнас алын кээмэйэ үрдүөҕүн туһунан Президент Владимир Путин Калининград уобалаһын үрдүк үөрэҕин кыһаларын устудьуоннарын кытта көрсүһүүтүн кэмигэр иһитиннэрдэ. Тохсунньу маҥнайгы күнүттэн хамнас алын кээмэйэ 18 сыалай 5 дэһээтэй бырыһыан индексацияланан билигин 19 тыһыынча 2 мөһөх 402 солкуобайга тэҥнэстэ. Санатан эттэххэ, былырыын бу көрдөрүү 16 тыһыынча 2 мөһөх 402 солкуобай этэ. Итиэннэ хамнас алын кээмэйин кытта тэҥнэһиитэ 4,8 бырыһыантан намыһах буолуо суохтааҕын эттэ. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ сааскы халаан уутугар эрдэттэн бэлэмнэнии үлэтин саҕалаата. Биир бастакынан сааскы халаан уута куттала суох ааһаргар анаан научнай-техническэй хайысхалаах мунньаҕы тэрийэн ыытта. Мунньахха күн-дьыл туругун итиэннэ эмсэҕэлиэн сөптөөх учаастактары ырыттылар. Биэдэмсэ бэрэстэбиитэллэрэ иһитиннэрбиттэринэн, республика үрдүнэн биир үс хонук арыттаах өрүстэр эстиэхтэрин сөбүн сабаҕалаан эттилэр. Быйылгы хараардыы үлэтэ соҕуруу оройуоннартан кулун тутар ый ортотуттан саҕаланыахтара. Бу сылга эдэр табаһыттары өйөөһүҥҥэ уопсайа 28 мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Бу өйөбүл түөрт сылтан кырата суох таба иитиитинэн дьарыктанар 35-гэр диэри саастаах табаһыттарга көрүллэр. 1 мөлүйүөн солкуобай суумалаах төлөбүр биирдэ эрэ бэриллэр. Маннык өйөбүлү табаһыт дьиэ туттарыгар эбэтэр атын салааҕа бэйэтин көрүүтүнэн туттуон сөп. Саҥата эттэххэ, эдэр табаһыттары өйүүр судаарыстыбаннай бырагыраама 2020 сылтан үлэлиир. Саха сиригэр төрүт дьарыгы сайыннарар сыаллаах ыытыллар. Бүгүҥҥэттэн киин куоракка 101 нүөмэрдээх автобус саҥа хайысханан сылдьыаҕа. Автобус үс биэрэстэ уһуннаах Птицевод уулуссаннан айанныыр буолуоҕа. Бу суол Кульбертинов уулуссатыттан Речевой оскуолаҕа киириигэ тиийэ салҕаныаҕа. Бу уһун уулуссаны куттала суох, хаачыстыбалаах суол диэн бэдэрээлинэй национальнай барыл, барыл, барылынан өрөмүөннэннэ. Хапытааннай саҥардыынан өссө автобустар тохтобулларыгар олбохтору тупсарбыттар, иһитиннэриини ситимнэригэр уоту-күөһү өрөмүөннээбиттэр. Таатта улууһугар сэттэ үстэн тахса предприниматель атыы-эргиэн нэһилиэнньэҕэ өҥөнү оҥоруу хайысхатынан маны сэргэ оҥорон таһаарар эйгэҕэ үлэни үлэлии-хамсыы олорор. 2025 сылга ыыттылар Манчаары оонньууларыгар улуус урбаанньыттара сүрүн күүс буолуохтара. Аһылыгынан хааччыйар ыалдьыттары хоннорор, сувенирдары оҥорор өттүн кинилэр сүрүннүөхтэрэ. Хаачыстыбалаах уонна таһымнаах өҥөнү оҥорор инниттэн мантан ыла кэмиттэн кэмигэр предпринимателлэр аналлаах үөрэхтэр, маастар-кылаастар тиһигин быспакка ыытыллыахтара. Лохон тэрээһиҥҥэ, конечно, барыта производство, да, сувенирная продукциябыт, да, туризм даҕаны, да, уонна гостиничная услуга, да, Америкабах ыалдьыт по всей республике кэлэринэн онно биһи бэлэм буолуохпутун наада, ол иһин туох баар сфера барыта тэҥҥэ үлэлиэн наада. Ол иһин бу биһи бэлэмнэнэ таарыйа дьоммутун бу именно бу бачча объем, да, бачча ыалдьыт кэлэр диэн биһи психологически бэлэм буолуохпутун наада. Саха сиригэр аҕыйах ахсааннаах эбэҥки омук тылын үөрэтэр анаан учебнай методическай кинигэлэр бэчээтээтилэр. Алын уонна үрдүк сүһүөх оҕолорун үөрэтэр кинигэ электроннай көрүҥүнэн эмиэ таҕыста. Бу кинигэни Бурятия, Амурская уобалас уонна Саха сирин тыл үөрэҕин учуонайдара таҥан таһаардылар. Саҥа кинигэ бу сылга үөрэх салаатыгар киириэҕэ, санатан эттэххэ, дойду баһылыга Владимир Путин Анаадырга сырыытыгар аҕыйах ахсааннаах норуоттар тыллара-өстөрө, култууралара, үгэстэрэ сүтүө суохтааҕын, харыстаан илдьэ сылдьыахтаахпытын этэн турар. СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, поэт, тылбаасчыт Ефрем Степанович Сивцев Таллан Бүрэ 115 сааһыгар анаммыт ахтыы күнэ Нам улууһугар буолан ааста. Поэт хоһоонноро уобарастарын уратытынан поэтическай куолаһа тыла-өһө ааҕааччыны тардара. Ордук киэҥник биллэр айымньылара «Көмүс долгуннар», «Өлүөнэ очуостара», «Кэллим кэпсээри» диэн буолаллар. Дьоро күн Таллан Бүрэ айымньыларынан литературнай дьүһүйүү турда, поэт ырыа буолбут хоһоонноро ылланнылар. 1984 сыллаахтан оскуола бастыҥ үөрэнээччилэригэр анал стипендия аныыллар. Ааспыт сыл Бөтүҥ орто оскуолатын үөрэнээччитигэр Дьулурҕан Харитоновка анал стипендияны туттарбыттара. Аҕабыт аатын ханна да бырахпаккабыт өрө тутан хаһан баҕарар сылдьабыт. Биһиги аймахтар талланнар аймахтар диэн туспа бэйэбит ааттан ааттан сылдьабыт. Элбэх киэҥ бары республика үрдүнэн, союз үрдүнэн, Россия үрдүнэн аймахтарбыт барытыгар тарҕанан олороллор. Онон бары өйдүүллэр, билэллэр, основной основной кырдьаҕастар саастаах саастаахтар диэн буолла. Эдэрдэр сорохтор, конечно, билбэттэр. Ону биллэрэр биһиги бу араас мероприятиелар оҕолорго анааммыт диэн эмиэ ыытабыт. Оҕолорго конкурстары тэрийэбит, бэйэбит бириис туруорабыт, талааннар ааттарыттан харчы хомуйаммыт, тохтооммут. Бу чааска тахса сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Сахалыы сайаҕас тыллаах сонуннары истэн аастыбыт, өссө төгүл үтүө сарсыарданан буолуохтун сайдам сайаҕас санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Быһа эпииргэ саҥа күн биэрии эһигини өссө төгүл үөрэ-көтө көрсөр. Уонна оттон хас биирдии киһи сарсыарда тураат, дьэ бу сарсыарда тугу буһарынан сиибиний, туох аһылыгы астанабыный диэн ыйытыыга элбэхтэ кэлэр буолуохтаах. Дьэ, онно анааны биһиги эһиэхэ эрэ анаан күндү көрөөччүлэр Амтан диэн рубрикалаахпыт уонна биир идэлээхпит Дьулус Иванов олус үчүгэй эрэсиэп бэлэмнээтэ. Көрөбүт. Бүгүҥҥү Амтан рубрика сарсыардааҥҥы аһылыкка эрэ буолбакка, ханнык баҕарар бырааһынньыкка киһи кыбыстыбакка уурар судургу бутерброду астыыбыт. Ыалдьыт кэллэҕинэ эмиэ уураргытын умнумаҥ. Биһиэхэ саамай туһалаах ингредиеннэр наадалар. Авокадо, арый сыаната ыарахан буолуо эрээри, туһатын ааҕан сиппэккин. Онон харахпытын химэн туран атыылаһабыт. Салгыы эриэппэ луук уонна помидор, сымыыт, лимон, ханнык баҕарар от, петрушка, укроп саамай барсар. Бастаан утаа помидорбутун кырбыыбыт, помидор клетчатканан баай, киһи организмыгар ас буһарарга наада уонна сүрэх-тымыр систематыгар үчүгэй. Эриэппэ луукпутун кырбыыбыт, салгыы оппутун, петрушка туһата элбэх, онон куттаммакка элбэҕи да кырбаан уонна сыаната да удамыр. Саамай сүрүнэ А, С, К уонна Е витаминнэрдээх. Киһи организмыттан ууну таһаарар, иһэн тахсыбыта ол аата отёгу суох гынар туһалаах. Аны туран авокадобытын бу курдук кырбаан кутабыт уонна лимону кыратык баттааммыт төкүнүтэбит уонна уутун ыгабыт. Бииккэннэн бу курдук илдьиритэбит, киһи айаҕар киирэн уулларын ситиһэр туһуттан, эбэтэр блендергэ мөлтөх эрэһиимҥэ да эриттэриэххэ сөп. Ханнык баҕарар батону ылабыт, ордук хара, йод эбиилээх үчүгэй буолуо этэ. Ким тостардаах тостарга хараарда түһэбит, онтон тостаргыт суох буоллаҕына хомойумаҥ, хобордооххо арыы кутан сырылтабыт. Бу манныкка олус минньигэс буолар. Батоммут сибиһигэр түспүккэ дылы уонна оҕолор хачыгырыыр буолан тута бүтэрэллэр. Онтон салгыы ууллубут ханнык баҕарар сыырынан сыбыыбыт уонна оҥорбут начинкабытын кутабыт үөрэ-көтө. Бүттэ. Саамай иҥэмтиэлээх бутерброд бэлэм, саамай сүрүнэ доруобуйабытыгар туһалаах, элбэх битэмииннээх буолан күн аайы да сиэтэххэ туһаны эрэ аҕалыа. Минньигэстик аһааҥ. Дьэ кырдьык олус үчүгэй эрэсиэби көрдүбүт, тускутугар туһаныҥ. Онто те авокадо оннугар арыы атынынан даҕаны солбуйан биэриэххэ сөп буолуо. Тоҕо диэтэххэ биһиги Дьокуускай куораппытыгар Сахабыт сиригэр авокадоны булар олус диэн хороҕор уустуктардаах буолааччы. Биһиэхэ WhatsApp-ка наһаа үчүгэй эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Биһиги биэс дьүөгэлиилэр доҕордоспуппут 25 сылбыт буолла. Биир соҕотох паарабыт Мэҥэ Хаҥалас Майа сэлиэнньэтин ытык ыала Мария Афанасьевна Мария Афанасьевна, Николай Петрович Федоровтар быйыл бииргэ эйэлээхтик дьоллоохтук олорон сүүс сүбэл сүүстэриттэн өйөһөн бу тохсунньу ыйга биэһэн сыл бииргэ олорбуттара кыһыл көмүс сыбаайбалара буолла. Ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны өссө да үөрүү, дьол аргыстаах уһуннук олордуннар, дьүөгэлэр диэн суруйаллар. Хайаан даҕаны биһиги бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Маннык курдук иһитиннэриилэргитин бэрт сотору кэминэн эмиэ ааҕан иһитиннэриэҕим. Онтон бу түгэҥҥэ Чурапчы улууһугар баар буола түһэбит. Ол онно наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааспыт эбит. Ол курдук сахалыы таҥаска, мандарга, киэргэллэргэ анаммыт олус үчүгэй кэрэхсэнэр быыстапка буолбут. Бу туһунан улуустааҕы биир идэлээхтэрбит салгыы сиһилии кэпсииллэр. Тэрээһин чэрчитинэн саха мааны таҥаһа симэҕэ үйэттэн үйэҕэ лекция, Синдилайн дизайн сахалыы мааны таҥаһа, Петр Алексеев мастерскойуттан саха симэҕин киэргэлин атыыта, институт иһинэн археология салаатын фондатын харайыытыгар бар уонна Андрей Андреевич Саввин аатынан Чурапчы түмэлин фондатыттан араас экспонаттар Чурапчы дьонун болҕомтотун тартылар. Манна улуус уран тарбахтаах маастардара иистэнньэҥнэрэ сахалыы таҥас тигиитин кистэлэҥнэрин сэргии сэҥээрэ иһиттилэр. Отон наһаа туһалаах. Биһиэхэ бу маастардарга, бу иистэнэр дьоҥҥо сыыһа-халты тигээһин тигэр отон арааһынай туохтар тахаллар буоллаа дии. Онно чопчу бу эппиэттэри чопчу кэпсиирэ үрдээх интэриэһинэй. Бэйэбэр элбэх туһалааҕа биллим. Онотон куруук маннык көрсүһүүлэр, туохтар буола тураллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Бу тэрээһин биир сүрүн үөдүйүүтүнэн Саха сирин олохтоохторугар түҥ былыргыттан кэлбит сахалыы таҥаһы сэби-сэбиргэли күннээҕи олоххо туттуу буолар. Билигин ордук көп түбэһэр уонах сүйэтин таҥас буолу. Онтон бу халадай кэһиэччи курдук били уһун буолбатах быдан дьоҕус таҥас уонна били цветовой гамматы даҕаны бассаар онно мобильный быдан ол иһин билиҥҥи кэмҥэ быдан бастара буолуо диэн туһаныыбын. Оннук таҥас стиллээх таҥастары билигин хайыыллар тигэллэр маастардар. Маастардарга оттон сүбэма уола хатыыбын. Барытын биэм таҥас тигээччи буолбатах буоллаам дьэ. Ол иһин просветительскай үлэ ыытан. Маннык саха мааны таҥаһын көрдөрөр быыстапка уонна лекция Чурапчы улууһун Айылгы норуот айымньытын дьиэтин иһинэн үлэлиир Ай студия көҕүлээһининэн иккис төгүлүн ыытылынна. Бүрүскэ хаабыннаатынан кыраайы үөрэтэр музейбытыгар онно улахан улахан семинар курдук ыыппыппыт таҥаска даҕаны уонна бэйэбит эмиэ биир дойдулаахпытын Галина Драмаева ол хаҕана бастаан тикпит этэ буктаах ону олох музейнай тугунан выкройканан киэбинэн Ол таҥаһы аҕалбыппыт уонна эмиэ бу мастерской үлэлэрин аҕалбыппыт уонна эмиэ Александра Николаевнаны аҕаламмыт эмиэ лекция аахтарбыппыт. Онтон бу эмиэ иһин бириэмэтэ кэллэҕэ дибэт да ыһыахтар бэйэтэ буолаллар сайын бары сахалыы сайбаччы таннарбыт ол онно эмиэ бэлэмнэннилэр дьоммут сэргэбит Бу курдук саха норуотун төрүт үгэһин иис-уус дьикти дьарыгын үйэтитэр суолталаах тэрээһин буолан ааста. Онон инникитин да халадаай былааччыйабыт, дьэрэкээн ойуулаах киэргэллэрбит сүппэккэ, симэлийбэккэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн истиннэр. Яна Седалищева, Амон Винокуров, Саҥа күн, Чурапчы. WhatsApp иһитиннэриилэргэ киирэбит күндү көрөөччүлэр. Күндү балтыбын Аргунова Мария Матвеевнаны төрөөбүт күҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Доруобуйаны, баҕа санааҥ туолуутун, туох баар кэрэни баҕарабын, таптыыбын, күүскэ кууһабыт, сыллыыбыт диэн суруйаллар. Бу эҕэрдэҕэ биһи хайаан да кыттыһабыт. Үтүө сарсыарданан телевидение үлэһиттэригэр үммүт сарсыарданан Амма Болугуруттан Маша суруйар. Үтүө сарсыарданан саҥа күн эһигини эҕэрдэлиибит элбэх сонуҥҥут саас сааһынан кэпсээн-ипсээн аҕам саастаах дьоннору үөрдэҕит этэҥҥэ эрэ буолуҥ диэн суруйбуттар. Махтал буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Онуттан бу этиллибит үтүө тылларгыт хайаан даҕаны эһиги олоххутугар эмиэ хаста, хас да төгүл эргийэн тиийэн үтүөнү бэлэхтээтиннэр. Үүммүт үтүө сарсыарда үөрүү-көтүү аргыстаах буоллун кэлбит кэрэ күн уонна хас биирдии киһиэхэ үчүгэйи кэрэни түстээтин. Онтон Арктическай судаарыстыбаннай агротехнологическай университекка устудьуон күнүн киэҥ далааһыннаахтык билиэтээтилэр. Түгэнэн туһанан бу ааспыт устудьуон күнүнэн бука бары Сахабыт сирин устудьуоннарыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Сессияларгытын үчүгэйдик сабыҥ, уонна эдэр доҕотторбутугар үчүгэй, кэрэ эдэр сааһы баҕара хаалабыт уонна биһиги биир идэлээхпит Николай Сүөдүрэп бу Арктическай судаарыстыбаннай агротехнологическай университекка устудьуон күнүгэр тиийэн ыалдьыттыы сырытта, кини бэлэмнээбит материалыгар болҕойуохха. Арктическай судаарыстыбаннай агротехнологическай университекка устудьуон күнүгэр актовай саалаҕа дьоро тэрээһин буолла. Бу күн бастыҥ үөрэнээччилэри күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттыбыт ыччаты наҕараадалаатылар. Университет айар дьоҕурдаах, көхтөөх устудьуонунан баай, сылтан сыл саҥа ааттар өрүү тахса тураллар. Быйылгы үөрэх дьылыгар «Второй шанс» диэн ааттаах ырыа бөлөҕө тэриллибитэ. Гитараҕа, фортепианоҕа барабааҥҥа оонньуур уонна ырыаһыт устудьуоннар түмсэн, номнуо университет ыытар тэрээһинин барытын ырыа алыптаах матыыбынан киэргэтэллэр. Посвящение студента буолбута первокурсника. Ол онно бастаан КТУлартан оҕолору хомуйтаан ылбыттара. Колледж технологии управления. Онно ол аан бастаан туран биһи бас гитарскабыт иин суох этэ онно. Барабанщикпыт иинентэн этэ. Онтон хомуйан ылбыттара, биһи билсиппит, чо бадик барыбаабытын кытта сууппут, онон уже устатынан сайдан иһиэххэ диэн буолбута. Второй шанс бөлөх кыттааччылара сайдыы саҥа үктэлигэр өрө тахсан иһэр сыаллаахтар. Бастатан туран бу буолаары турар студ лидер диэн күрэхтэһиигэ кыттар баҕалаахтар. Университекка бу курдук ырыаһыт эрэ буолбакка, бары хайысхаҕа талба талааннаах ыччат баар. Холобура, агротехнологическай факультет иккис кууруһун үөрэнээччитэ Николай Корякин үөрэҕигэр ситиһиилээх, Ону таһынан устудьуоннар идэлээх сойуустарын көхтөөх ыччата буолар. Араас тэрээһиннэргэ, күрэхтэһиилэргэ мэлдьи кыттар. Специальноһым буллаҕына технолог тем буолар. Технолог сельскохозяйственной продукции. Заводка үлэлиэхпин сөп, онно-манна кыттабын. Билим бэйэм активистыбын, Поповска барбын, фотографпын, киэҥ туттабын диэн АГАТУ үөрэнэрбин диэн этим этэ. Ону таһынан бу бэлиэ күҥҥэ университекка саха төрүт сүөһүтүгэр аналлаах аудитория үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Саха сүөһүтүгэр аналлаах аудитория тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидатын, Саха АССР үтүөлээх зоотехнигын Петр Аполлонович Романов аатын сүгэр. Устудьуон үөрэҕэ өссө бүк таһаарыылаах буоларыгар аудиторияны мультимедийнай оборудованиенан хааччыйдылар. Университеппыт оттон күүскэ сайда турар диэххэ правительство уонна тыа хаһаайыстыбатын министерствота биһиэхэ биһитини өйүүллэр. Туох баар тыа хаһаайыстыбатын тыа хаһаайыстыбатын улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин кытта күүскэ үчүгэйдик тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Уонна Оттон бу Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар кадры, үрдүк таһымнаах кадры бэлэмнииргэ биһиги бэлэммит. Онон преподавателлэрбит даҕаны, сотрудниктарбыт бары улахан болҕомтобутун уурабыт диэххэ. Күн бүгүн манна 4000 кэриҥэ устудьуон үөрэнэр. Саха сириттэн эрэ буолбакка, атын регионнартан кытары кэлэн үөрэнэн тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар киэҥ билиини ылаллар. Билиҥҥи туругунан атын регионнартан университекка сүүстэн тахса устудьуон үөрэнэр. Николай Федоров, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьон доҕотторбутугар сэтигүлі ситиһиини, үчүгэй туйгун үөрэҕи баҕарабыт. Онтон Иван Гоголев Кындыл айымньытыгар олоҕуран кэрэ көмүскэлигэр испиктээк саҥалыы тыыннанан Саха тыйаатыр сыанатыгар көһүннэ. Туруоруу Ленинград блокадата уһуллубута аҕыһон сылыгар ананар драмалыы айымньыга уонна история чахчыларыгар олоҕурбут испиктээккэ Щепкин аатынан училище алтыс устуудьуйатын бүтэрэн кэлбит эдэр артыыстар оонньууллар. Сиһили биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Егорова сырдатар. Кэрэ көмүскэлин аан маҥнай Саха театр сыанатыгар 1983 сыллаахха Федот Потапов туруорбута. Онтон 2005 сыллаахха Руслан Тарховскай культура уонна искусство Арктикатааҕы институтун режиссер салаатын бүтэрэр сылыгар дипломнай үлэ быһыытынан көрөөччүлэргэ таһаарбыта. Сүүрбэччэ сыл ааспытын кэннэ спектакльга саҥа үөрэхтэрин бүтэрэн кэлбит алтыс көлүөнэ щепкинистэр оонньууллар. 1904 сыллаахха ыраах Саха сириттэн Нева өрүс үрдүгэр артыыс, режиссер, худуоһунньук, театровед идэтин баһылаары 34 ыччат Островскай аатынан Ленинградтааҕы театральнай институтка үөрэнэ киирбитэ. Ол эрэн уоттаах сэрии сатыылаан уолаттар кыргыһыы хонуутугар туруммуттара, кыргыттар тыылга үлэлии хаалбыттара. Бу спектакль киһиэхэ өйүгэр-санаатыгар патриотизм диэн өйдөбүлү киллэриэхтээх. Эдэркээн бу оҕолор театр артыыс этигэр үөрэнэ баран бараннар хайдах курдук кинилэр дойдулара бэриниилээхтэрэ, хайдах курдук кинилэр бу дьоннорун-сэргэлэрин ахталлара, дойдуларын ахталлара уонна бу ийэ сирдэригэр бу ытык иэстэрин төлүү баралларыгар бу анаан-минээн уолаттар манна үчүгэй патриотизм диэн тылы биһиги чуолаан өрө көтөҕөн көрдөрөбүт. Онон кэлэҥҥит эмиэ Хахарын олохтоохторо бу эдэр кэскиллээх артыыстары кэлэҥҥэ көрөҥҥүт бу испитээлгэ биһиги бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Уонна бу испиктээкил бу оҕолорбут 2003 сыл 23 сыллаахха бүтэрэн кэлбит алтыс күнүн Щепкиннэр дьэ улахан сыанаҕа, улахан театрга үлэҕэ киирбит бигэ туоһулара буолар, оннуттан бастакы үрэхтэниилэрэ буолар. Бу куорагар оруоллаахтар, бу куора наһаа үчүгэйдик, интэриэһинэйдик, эдэрдии эрчиминэн оонньоон көрдөрүөхтэрэ. Ленинград блокадатын ааспыт саха студиятын кыттыылааҕа Анастасия Ларионова тыыннаах эргиллэн кэлэн, олоҕун тиһэх күннэригэр диэри тапталлаах театрыгар үлэлээбитэ. Онтон атын эдэркээн дьон оонньоммотох оруолларын кинилэр сыдьааннара ситиспиттэрэ. Георгий Чусовской сиэн балта Валентина Чусовская биллэр театральнай критик буолбута, онтон Таня Монастырева быраата, театр уус-уран салайааччыта, биллэр режиссер Андрей Борисов. Институт имени Островского Монастыревой Тани! Пожалуйста. Давай. Ыллаатаххытына уонна үҥкүүлээтэххитинэ биирдэ посылка берем. Кыргыттар! Бу спектаклы Саха театр тыырын иҥэрэн Щепкин студиятын оҕолоругар анаан-минээн туруордулар. Кэрэ көмүскэлигэр көстүү, сэрии ыарахан сылларын эттэринэн-хааннарынан билбит уһулуччулаах саха студиятыгар ананар. Саҥа састаап бастакы сүрэхтэниитин олунньу сэттэ күнүгэр көрүөхпүт. Ньуккана Егорова, Элита Махно, Саҥа күн. Аныгы кэмҥэ сахабыт тыла уонна оттон чуолаан дорҕооннорбут сүтэн эрэллэр дуу диэн үгүс дьон санаарҕыыр, мунчаарар буолуохтаах. Онуоха бу кыһалҕаны сырдатар туһуттан уонна сахабыт тыла инникилээх буоларын туһугар «Һөҕүҥ» диэн ааттаах наһаа үчүгэй сабыс-саҥа испиктээк күн сирин көрдө. Бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Ньурба курдук ыраах сиртэн ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Ньурба тыйаатырын сүрүн режиссера Алгыс Макаров уонна Ньурба тыйаатырын артыыһа Ефрем Татаринов ыалдьыттылар. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Бастатан туран эҕэрдэ буолуохтун сүрэхтэнииннэн аан бастакы отто бу күн сирин көрөн тутатына бу гастролга баран эрэр эбиккит. Онтон ол гастрол чааһыгар киириэхпит иннинэ Бу испиктээк хайдах күн сирин көрбүтүн туһунан ыйыталаһыахпын баҕарабын. Мин билэрбинэн бу оскуола оҕото хоруйбут айымньыта дии. Анжелина Ильина диэн 11 кылааһын айыы кыһатыгар үөрэнэр кыыс суруйбута. Суруйбут пьесата буолла дии. Бу кыыс ийэтин кытта мен билсэбин. Надежда Ильина диэн Хака театрын хүрүн литературнай чааһын тугу хэбэдисэ. Ону ол киһини кытта кэпсэтэ сылдьаммын, наар бу билиҥҥи билиҥҥи драматурдары кытта үлэлэһэ сатыыбын мин. Современный драматурдара диэн буолар диэн нууччалыы эттэххинэ. Ону ол Надяттан ыйыталастаҕым дии. Туох эмитэ хаҥа оһоруллубут пьеса баар дуо диэн спектакль туруораары диэммин. Ол оннуттан кэпсэтэн баран кыыһым киэнэ баар диэтэҕэ дии. Өҕүҥ диэн. Ону ааҕан көрөҕүн да диэтэ. Оскуола оҕото диэтэ. Чэ, бытта ыыт диэтаам диэн. Ыытта ааҕан бараммын араас эбилээбит. Олох тутатына киирдэ. Олох тутатына. Тыый да диэммин. Туох төһөрө. Ол кынчык кыын ырбыта да диэбис. Оҕом махтайан антон дьэ үлэлээн хамсаан киирэн бардахпыт дьэ. Уонна бу күн сирин көрбүтэ. Оҕон диэн спектакльбит. Аты бу спектакльбит туга билиҥҥи бу билиҥҥи олох хайдан эрэр олохпут проблемата кыһалҕата буолла дии. Саха тыла бүтэн эрэр диэн. Бу мин эмиэ холобура нууччалыы тыллары кыбытык хаҥарабын дии. Оннук курдук бу билиҥҥи проблема, онно ити били ити сотовый телефоннарга еген Онну манна группа кэпсэтэллэригэр эмиэ хакалы буквалары уларытан суруйаллар ди. Ö букваны О букванан, Е, Е букванан инден ди. Ити проблеманы ити тугу таарыйар. Онон бу гастролбут хагаланан эрэр, бу билигин буллаҕына бу Ефремнаах, онно бу оҕолор этэргэ дылы бу НВК таһырдьа массыынабыт иһигэр кэтэһэ олороллор. Эт билигин аха бу манна передача кыттан барар таҕасты даҕаны суумката барыта не бэлэм турар. Онон булан ата эмиэ туохтаах оҕус буолла тоойдохуна бастакы спектакльбит Чымайыкы спектакльбит диибин дэриэбинэбит Чымайыкы ол буоллаҕына Анжелина Ильина төрөөбүт дойдута. Дьиэ. Мээ Хаҥалас. Аха, Мээ Хаҥалас. Ол онтон хаҕаланар. Уонна 13 чыһылаҕа Анжелина Ильина үөрэнэр Айыы кыһатыгар кэлэммит Хаха тылын күнүгэр ол күн эмиэ спектакль көрдөрөбүт. Наһаа үчүгэй түмүктүүр туга буолла дии. 13 уопсайа 13 дэриэбинэни кэрийэбит Мэҥэ Хаҥаласка. Уоннаттан бу Дьокуускай куоракка 16 чыһыла Хака театрыгар Платон Алексеевич Ойуунскай саха абааһы буолбута кэпсээнинэн туруорбут Юрий Алексеевич Макаров туруорутугар спектакль буолар. Уонна 17 чыһылаҕа Үүнэр көлүөнэ театрыгар бу Һөҕүҥ диэн спектакльбит премьерата эмиэ буолар. Дьэ, долгуйа кэтэһэбит. Онон оскуолаларга сылдьабыт. 13 чыһылаата ол Айыы кыһатыгар эппитим курдук 14 чыһылаҕа ЯГНГ-ҕа уонна 15 чыһылаҕа второй школа. Вот. Дьоттон Ефрем Татаринов оло эдэр артыыс Щепкин атынан училище бу эмиэ алтыс бөлөҕүн бүтэрэн кэллэҕиҥ дьэ. Дьэ уонна бастакы сүрүн оруолуҥ буоллаҕа. Бастакы сүрүн оруолум буолар олох бу Алгыс Юрьевичка махтанабын. Бу уонна ити хөкүҥҥэ бу түөрт Ньурба театрыгар тиийбит оҕолор бары онно үлэлиибит. Онон хайдах эрэ били символичный даҕаны ыйыахха. Эн ханнык букваны толороҕунуй? Мин Ö Ö дорҕоону. Ö дорҕоон буолаҕа. Ол Ö дорҕоону хайдах көрдөрөҕүнүй? Кини дьылҕатын, санаатын тиэрдэр буоллаҕыҥ Оттон Ö дорҕоон өтөрүнэн өйдөөх. Уонна ити хоҕуруу дойдуга баран кини үүнэ-сайда барбыт диэххэ сөп. Уонна ол сылдьан эрэ дойдутугар кэлэн баран сыыһа-халты хамнанарын, дойдутун хаалларбытын туһунан били өйдүүр. Уонна ону ол өйдөөн баран дьэ били оннун булар диэххэ. Оччоҕуна бу дорҕооннор уонна дьоннор сыһыаннаһыыларын көрдөрөр испиктээкил курдук буолар да эбэтэр бу чыҥха дорҕоон ис санаата диэххэ. Ис санаатын диэ. Дорҕоон ис санаата буолар. Сүрүнэ онно сытар. Дьэ кырдьык интэриэһинэй испиктээкил эбит олох кырдьык көрүөххэ хатанар. Уонна бу оҕолор үөрэнэр оскуолаларыгар көрдөрөргүт бэйэтэ эмиэ туспа ураты эбитчи уонна оҕолор эмиэ көрөннөр үгүс түбүккэ кэлэллэрэ буолуо дии саныыбын. Уонна бу оскуола оҕото суруйбут айымньыта буолара кэрэхсэтэр дии. Элбэх көрөөччү даҕаны олох соһуйбут буолуохтаах, элбэх көрөөччү астыммыт буолуохтаах. Уонна бу кыыс Анжелина Елена дии Чыамайыкыга дойдутугар то дьоно эргэтэ көрөннөр үөрэллэрэ буолуо. Хата бэйэтэ бассыбат буоллаҕа дии. Үөрэнэ сылдьар буолан да. Онтон мин эппитим, төһө кыаларынан тиийэ атаарын диэн Баҕар тиийиэхтэрэ. Баҕар баар буолуохтара. Дьэ, ааптар иннигэр өссө көрдөрөөрү дьаап айыыкаһатыгар ол эмиэ олох долгутуулаах буолуохтаах. Аамай кинилэр долгуйар буолуохтара. Оннук буоллаҕа дьэ. Онотон өссө даҕаны маннык испиктээкиллэр үүнэ-сайда турдуннар, дьоҥҥо көстө турдуннар уонна кып-кылгастык бу ханнык-ханнык сиргэ сылдьаргытын өссө төгүл санатыахха. Мэҥэ Хаҥалас 16. 13. 13. 13. 13. Чамайыкыттан хааланар. Атын ырыр бөҕөнү. Элбэх. Э, бу көстөн аста. Э, бу манна көстө көстө турар. Көстөн аста. Чымайыкыттан хаҕалаа Мэҥэ Хаҥалас Бу Тиэлиги, Хочо, Бүтэйдээх, Табаҕа, Хорообут, Бээдьимэ, Балыктаах, Нуораҕана, Төҥүлү, Павловскай, Лоомтука, Мая. Мая. Вот. Дьэ уонна то Бэрдьигэстээххэ диэбиккит өссө. Аха, туох бу куоракка көрдөрбүппүтүн кэтэн Бэрдьигэстээххэ, ону күнүн-дьылын бу өйдөөбөппүт. Сөп, махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда ыалдьытаабыккытыгар. Бу түгэҥҥэ саҥа күн биэрии үлэтин түмүктүүр, күҥү көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах буолуохтун. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ.